Gutt, da géif ech Iech begréisse fir de Gemengerot vun haut. Dir hat eng Ajoute nogeschéckt kritt, déi ass tëschent dem Punkt 13 an dem Punkt 14 ass déi Resolutioun vun der grénger Fraktioun um Ordre du jour, gell? Voilà, da giff mer lassleeën mam éischte Punkt. Ben, méchs du deen? Approbatioun vun de Subside vun de Veräiner. Jo, do ass et esou. Mikro. Do ass et esou, datt mer 3 Demandë subside nogereecht krute vun den Echternocher Quaschlécken, vun der Tiny House Community asbl a vum Radio, vum Echternacher Radio. An dat waren eemol, mir hunn nogerechent, wat se vu Subsid zegutt hätten, D'Quaschlécken wären 1.830 Euro, d'Tiny House Community wären 300 Euro an de Radio 510 Euro. Mir wollten do elo net net Nee soen, well se déi déi Demande do ze spéit ragereecht hunn. Ech mengen, mir solle kucken, datt mer onse Veräiner do ënnert d'Äerm gräifen an voilà, dofir déi dee Punkt hei um Ordre du jour. Gutt. Froe ginn ech déi zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Ech hunn de Mikro vergiess. Unanime. Voilà, da komme mer bei de Punkt 2, Approbation de vente de bois. Dat ass eng Soumissioun gewiescht, de Frutiger Grupp. Do hutt Der gesinn, dat ass de Lous 7, Lous 8. Dat eent si 715 Stäre, dat anert si 645 Kubikmeter. Dat ginn ënnerschiddlech Präisser, eng Kéier 32.000 an eng Kéier 46.000, dat heescht en Total vun 78.000 Euro. Voilà. Gëtt et dozou Froen? Géif ech dat zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Dat ass dann och unanime. Merci. De Punkt 3, dat ass Approbation d'un règlement pour la location d'une remorque lave-vaisselle. Do hu mer den Tax eng Kéier nei gestëmmt. Dat ass awer u sech näischt aneschters, wéi mir et schonn eng Kéier haten. Wahrscheinlech war se net ageschéckt ginn, Claude, datt mer eng Kéier stëmmen. Si war ageschéckt ginn an du ass se erëm zeréckkomm, well mer e Règlement d'utilisation mat enger Tax zesummegeschloen hunn an do huet den Intérieur gesot, dat geet net. Dofir hu mer déi auserneegeholl. Jo, gutt, also si elo ass d'Tax, dat heescht, dat wat mer scho gesot hunn, 100 Euro géife mer déi verlounen un d'Veräiner, wa se eng Manifestatioun hunn. An dann hu mer effektiv hannendrun de Punkt 4 dann eng Kéier separat d'Reglementatioun, wéi d'Dénge sënn, fir déi ze handhaben. Jo, jo, se bleift déi selwecht. Dat ass just einfach nëmmen, well mer dat an engem wollte maachen an dat ass opgetrennt gi fir een d'Tax, wat de Präis ass, an dat anert fir, fir d'Fonctionnement. Giff ech d'Tax nach eng Kéier zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Dat ass unanime. Dann hoffe mer och, datt mer déi elo deemnächst mol kënnen gebrauchen. Dat war jo elo zwee Joer net, net de Fall. Mir haten se, meng ech, ah, knapps virdrun, et waren deen een oder anere Veräin, ech mengen, mir haten se beim, beim Echter Life hate mer se scho mol eng Kéier am Asaz, mee relativ wéineg. Mee wann awer elo erëm normal d'Veräinsliewen erëm ufänkt, dann denken ech, datt déi, datt dee Spullweenchen dach awer e gudde Gebrauch kritt. Voilà, an dann ass de Punkt 4 ass dann eben d'Reglement nach eng Kéier ganz kloer, ganz kuerz, wourëms et geet, wéini, ënner wéi enge Konditiounen se se kréien an wéi se sollen, wann et och Becheren erëmginn an och, datt d'Becheren alleguerten, also och, dat sinn net nëmmen d'Becheren, et sinn och nach Besteck an d'Couverten an esou weider an esou fort, datt dann einfach mir als Gemeng liwwere se propper, mir hätten se gär propper zeréck, quitte datt natierlech eis Leit nëmmen enke nokucken, enke nospullen, fir datt d'hygienesch an der Rei ass fir den nächste Veräin. Jo, Carole. Gëtt dat do elo nach eng Kéier un d'Veräiner verschéckt? Ech mengen einfach fir eng Kéier e Rappell ze maachen oder nach eng Kéier aneschtes kommuniquéiert. Am Buet, mengen ech, war et schonn e puermol dran, mee et kéint ee vläicht elo, wou dat Ganzt nach eng, wou mer jo hoffen, datt et erëm méi an de Gebrauch ka kommen, datt vläicht nach eng Kéier drop higewise gëtt. Dat kéint een duerchaus maachen. Mee et ass esou, wéi gesot, wann d'Veräiner eng Manifestatioun ufroen, da kréie se e Formular vum Service technique, wou se kënnen ukräizen, wat se brauchen, an do steet d'Maschinn drop. Dat heescht, déi meescht Veräiner, déi, déi dat brauchen, déi gesinn dat, déi wëssen et, déi froen. Mee mir kënnen awer duerchaus en enke klenge Rappell, sief et am Gemengebuet oder esou, eng Kéier dann eng Kéier drun erënnern, hei, wann d'Schiff versicht. Mee mir, mir, wann d'Veräiner esou eppes hunn, da weise mir se schonn oft drop hin, hei, Dir wësst jo, datt mer e Spullweenchen hunn, Dat einfach ewech vum Plastik, dat ass ganz kloer. Voilà, da komme mer bei de Punkt 5 schonn. Dat ass Modification ponctuelle du PAG au lieu-dit Morgenstern, zweete Vott. Just fir e Rappell, Den éischte Vott, deen hate mer de 17 September 2019 unanime geholl. Et huet e bësse laang gedauert. Et ass e Projet vum Stat, vu Ponts et Chaussées, an déi hunn a sech eréischt dunn den 30 Dezember 2021 eis den Dossier erageschéckt a sinn elo eréischt esouwäit prett, fir fir unzegoen. Dofir ass och elo eréischt den Dossier komplett gewiescht fir den zweete Vott. Jo. Mer dat elo net. Ah, sorry, da muss mer deen, sorry, da war ech elo, da gi mer eng Kéier kuerz op Punkt 4, dann ginn ech de Punkt 4, also de Règlement taxe vun der, vum Remorque lave-vaisselle zum Vott stellen. Unanime. Merci, dass de opgepasst hues, Marcel, soss hätt mer dat erëm eng Kéier missen eng Kéier maachen. Gutt, da komme mer elo op de Punkt 5. Entschëllegt dofir. A wéi gesot, dat ass, mir haten den éischte Vott gemaach, dat huet e bësse méi laang gedauert, mee dat ass net eisen Dossier, net, net, net primär. Mir hänken eis natierlech dodrunner mat, mat verschiddenen Aarbechten. Dat hutt Der och gesinn, dat ass e komplexen Dossier, mee mir sinn awer elo frou, also mir kruten elo d'Zouso vu Ponts et Chaussées, datt si elo an de Soumissioune sënn, datt si och dermat rechnen elo fir, fir am September unzefänken. Da ass och den Avis positif vum, vun der Ëmweltministesch derbäi. Jo, Dir hutt de ganzen Dossier gesinn, ech brauch net an op den Detail ze goen. Also mir si meng ech frou, wann dat endlech ugeet, well, well et extrem wichteg ass, dass den éischten, éischt Phas vun deenen 3 Phase vun, vun der Voie de délestage rue Chaly, wann ech dierf soen, d'Voie de délestage iwwerhaapt iwwer Iechternach, déi 3 Phasen ass eben, dat do ass dat komplizéiertst, dee komplizéiertsten Deel, och vun, vun der Sécherheet hier. Ech mengen, deen, de Morgenstern ass, Et ass eigentlech e Wonner, Gott sei Dank ass do nach ni e schlëmmt Accident geschitt, mee déi Kéier ass esou schlëmm schwiereg fir grouss Camionen ze huelen, datt et extrem geféierlech ass. Et ass bis elo ëmmer gutt gaangen, hoffen datt et elo nach weider gutt geet, mee awer wann dat entschäerft gëtt, dann ass dat manner geféierlech. An op där aner Säit, ech mengen dat ass e ganz grouss Plus-value fir déi Leit, déi an der Waasserbëllegerstrooss wunnen, well déi gëtt jo dann och an deem selwechte Kader zréckgebaut. Dat gëtt eng Wunnstrooss, déi gëtt, do ginn d'Trëttoire méi grouss gemaach, do gi propper Stellplaze fir d'Autoe gemaach. Am Moment stinn do d'Autoen um Trëttoir, datt se mat de Kutschen net laanscht kommen. Dat ass ganz onglécklech. An dann ass dat fir déi Leit eng, eng merklech Verbesserung. Do hu mer e ganze Véierel, e grousse Véierel vun Iechternach eng, eng Verbesserung. Natierlech, Bémol, kriss net jiddweree glécklech gemaach. An der Benediktinerstrooss kann ech déi Leit duerchaus verstoen, déi just derlaanscht wunnen, datt déi net frou sinn, dat ass duerchaus nozevollzéien, dat ass, dat ass kloer. Leider geet et net anescht. Jo, Carole. Jo, an deem heiten Dossier elo, well et jo da lassgeet a mer scho laang, wéi s de sees, domadder amgaange sinn, ass et ugeduecht vum Ministère oder vun eis aus oder vläicht zesummen och do elo nach eng Kéier eng Biergerversammlung ze maachen, fir déi Leit, déi méi no concernéiert sinn, awer fir am grousse Ganzen nach eng Kéier ze kommunikéieren, oder? Geet dat elo einfach lass? Nee, wéi gesot, dat ass jo, dat ass jo eréischt am September. Esou schnell geet dat net lass. Ech mengen, elo wou mir elo emol konkret wëssen, a wa mir emol genau wëssen, kënne mer dat duerchaus maachen, zumindest eng Kommunikatioun un d'Leit. À la limite kinnt een och eng Biergerversammlung maachen. Dat muss mer awer da mat Ponts et Chaussées zesumme maachen, well si sinn awer den, den, de Bauherr oder respektiv mam Ministère dat zesumme maachen. Déi kënnen dee Kontakt awer gär ophuelen. A kucken, ob eng Biergerversammlung an deem Dossier do sënnvoll ass, ob eng Kommunikatioun, mä mindestens eng Kommunikatioun muss gemaach ginn, dat ass selbstverständlech. Mir kënnen jo net einfach do esou lassleeën, mä mir huelen da Kontakt eng Kéier mat hinnen op, da froe mer si, wéi si do disponibel derfir wären. Carole. Jo, merci. Also mir hunn als Fraktioun deen heite Projet jo bei dem éischte Vott och mat matgestëmmt a mir wäerten dat och dës Kéier esou maachen. Ech mengen, et ass e wichtege Projet an ech mengen och, dass deen éischten Deel vun deem ganze Projet an eisen Aen och dee wichtegsten ass, well en, wéi s du et richteg gesot hues, Yves, deen déi Kräizung ënnen, déi geféierlech Kräizung do entschäerft. Et huet relativ laang gedauert, bis mer elo op dësem Punkt hei sinn. Ech mengen, datt d'Stad Iechternach do och e puermol intervenéiert ass, fir nozefroen. Ech hunn och probéiert als Deputéiert e puermol nozefroen, wou de Projet drun ass, well en eeben esou wichteg ass fir eis. An ech mengen, et gesäit een et un de Reklamatiounen, et sinn ëmmer nach Leit, déi natierlech do net 100 Prozent mam Projet averstane sinn. Ech sinn awer der Meenung, dass mer et kënne fäerdeg bréngen, déi Strooss do erof och zesumme mam Stat esou ze aménagéieren, dass och. d'Mauer, d'Rangmauer och kann en évidence gesat ginn an esou wéi dat och an anere Stied de Fall ass, dass een do eng flott Strooss laanscht eis Rangmauer do ka maachen, wou mer natierlech mussen oppassen, dass de Verkéier do berouegt ass, dat heescht, dass mer do keng Schnellstrooss hunn. Mir sinn ëmmer nach innerorts. Ech mengen, dat ass eppes, wat och oft scho gesot ginn ass, och vun Iechternacher Bierger, dass mer dorobber och e bëssen oppassen als Stad, dass mer do Verkéiersberouegung och och hikréien an dass mer dann eng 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 immens grouss Entlaaschtung fir ganz, ganz vill Bierger hunn, déi an der Waasserbëlleger Strooss wunnen an déi Stroossen, déi elo do mat och entlaascht ginn. Et war jo elo parallel och e Presseartikel an enger Zeitung an do ass dann och gesot ginn, datt 33,3 Milliounen de Projet de Stat kascht an datt awer och natierlech nach vill op d'Gemeng och wäert duerkommen, datt den Dossier mat de Gesamtkäschten, datt mer do nach net ganz fäerdeg sinn an och nach net genau wësse wat op eis duerkënnt. Ech wollt trotzdem nofroen, ob mer do schonn eng Idee hunn, wat fir eis als Gemeng Iechternach do nach op eis duerkënnt vu Käschte respektiv wéini dass deen Dossier, dee jo an der Maach ass, hunn ech gelies, wéini dass mer dee kënnen ugoen. An da vläicht nach eng Fro par rapport zum Projet elo en lien mat deem, wat mir op dem Parking rue des Bénédictins maachen. ob do och scho mat Ponts et Chaussées gekuckt ginn ass, wéi mer den Accès an Zukunft op de Parking rue des Bénédictins garantéieren, well et u sech och flott wär, wann een do dat Ganzt géing mat an d'Gestaltung eranhuelen. An wann ech d'Pläng elo richteg gekuckt hunn, muss do souwisou wahrscheinlech den Accès anescht gemaach ginn. Ech sinn awer net ganz sécher, mee dowéinst d'Fro och par rapport zu deem Parking, dee jo méi grouss nach soll ginn an deen dann och eng Wichtegkeet do laanscht déi, laanscht déi nei Strooss erof wäert hunn. Jo, maja, wat d'Käschten ubelaangt, sinn ech elo frou, datt de Claude Seeër eng Kéier de Budget opgemaach huet, well ech elo net op déi do Zuel preparéiert war. Dat sinn, am Budget hu mer eng ronn 7 Milliounen vun, vun eis virgesinn. Dat ass einfach normal. Alles dat, wat Infrastrukturaarbechte sënn, dat heescht, wa Stroossen opgemaach gi, profitéiere mer natierlech dovunner, déi ënnen, déi ganz Rue de, Rue des Bénédictins, deen ënneschten Deel, deen, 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 also deen, deen éischten Deel, wou eben och déi nei N10 kënnt, dat ass jo, dat ass jo da Ponts et Chaussées, mä awer dann, dann d'Verlängerung, da profitéiere mir déi matzemaachen, ne. An dat sinn alles déi Infrastrukturaarbechte respektiv och an der, an der Waasserbëlleger-Strooss, iwwerall do, wou gerappt gëtt, da versiche mir och dann eis Infrastrukturen direkt matzemaachen. An dat ass eben estiméiert ginn vum Service technique, dat war dann letzt, Enn letzt Joer fir de Budget, dat waren eng ronn 7 Milliounen. Mee dat ass ewéi esou oft, dat muss ee elo kucken, wann opgerappt gëtt, dann da sinn ëmmer oft Imprévuen. Mee dat ass ongeféier, ongeféier eisen, eisen Deel an, an deem dote Projet. An dat ass, si mer natierlech an enker Zesummenaarbecht tëscht Bureau d'études, deen dat mécht an deem, deen, deen eben de ganze Projet kuckt. An dann ass eben deen een Deel ass eben reng just fir de Stat, den aneren Deel ass reng fir d'Gemeng an dat gëtt dann au prorata ofgerechent. Wat den, de Benediktinerparking gëtt an deem Sënn net vergréissert, mee gëtt einfach e Stack drop gesat. An do hu mer natierlech och direkt mat Ponts et Chaussées gekuckt, well effektiv den ieweschte Stack, dee geet op den Accès op d'N10. Dat ass mat hinnen ofgekläert, soudatt dat och am allerbeschte geet. Dat heescht, ech kann ënnen, ënnen duerch d'Benediktinerstrooss kann ech nach ëmmer erafueren, wéi gehabt. A wann ech dann um ieweschte Plateau sinn, da fueren ech iwwer, iwwer d'N10 erëm eraus an net ouni de Verkéier ze schneiden, mee einfach an, dann a Richtung Waasserbëlleg kann ech erausfueren, soss duerch de Rond-point erëm zeréckfueren. Dat ass alles mat Ponts et Chaussées ofgeschwat, soss kënne mer net maachen. Dat heescht, do ass och e Bureau d'études, deen elo d'Saach finaliséiert an esoubal dat dann och fäerdeg ass, dann kucke mer och do eng Soumissioun ze maachen an och dat dann ulafen ze loossen. Dat mécht sech elo gutt, well dat elo endlech zesummen ugeet. Jo. Christiane. An deem Zesummenhang, dat do wär jo den Accès mat dem Autoen, ass an, ass an deem Zesummenhang och geplangt, wéi d'Foussgänger, déi jo dann do parken um Benediktinerparkplatz, wéi déi dann an Iechternach iwwert déi Strooss do ewechkommen, well dat jo vläicht ënnerierdesch ënnert der Strooss erduerch geet. Dofir wär et vläicht sënnvoll, fir dat direkt vun Ufank u matzeplangen. An dat Zweet, wat ech nach wollt froen, Vue datt déi Strooss jo déi Rue des Bénédictins rof, déi geet de Biergof an d'Rue des Bénédictins, déi déi elo bestehend. An déi aner, déi bleift an enger gewëssener Héicht. Dofir giff ech et flott fannen, wa si eng Maquette kinnten uleeën, wou een dat och mol optesch giff gesinn. Well ech ka mir et elo net ganz gutt virstellen, wann een als Foussgänger aus der Rue des Bénédictins kënnt an da kënnt een op eng Strooss, déi an enger gewëssener Héicht do läit. Ech ka mer et elo net richteg virstellen an dofir ass meng Fro, Ass et méiglech, datt se et an enger Maquette duerstellen, datt d'Bierger sech dat och kënnten e bësselche virstellen? Wat den éischten, d'éischt Fro ubelaangt, ass natierlech gekuckt gi fir datt d'Foussgänger do eriwwer kommen. Ech muss awer elo soen, datt ech elo effektiv och op déi do Fro net preparéiert war an deem doten Déngen. Do ware verschidde Variante gekuckt ginn. Ech weess awer net méi, wat déi letzt Variant, déi zréckbehal ginn ass. Et war, et war eng, eng Variant fir direkt an de Park ze goen. Do war eng Variant elo, wou, wou och elo de Passage ass ënner, ënnert der N10 duerch. An da war eng, eng Variant uewen iwwer, iwwer d'Strooss ze goen. Dat ass, wat d'Carole virdru gesot huet. datt et dat jo keng Rennstrooss ass. Mir hu jo do d'Stroosseschëld scho vun Iechternach do, ne, an effektiv, et bleift egal wéi eng Steigung do dran. Dat ass net dat eng riicht Strooss an du gesäis en plus iwwer d'Kopp net. Du kanns, du kanns, dat ass keng Strooss, déi aluet fir ze rennen, well s du och direkt riets a lénks Haiser hues. Dat ass eng relativ enk Strooss, eng, eng an zwou Richtungen normal, normal Strooss duerch eng Uertschaft. esou wéi virdrun déi och d'Raum nach ëmmer ëmmer war, déi ännert sech an deem Sënn net. An do ass och uewen e Passage natierlech vun der Waasserbëlleger Strooss fir Foussgänger, esou datt déi Méiglechkeet op jidde Fall do ass. Awer ech muss soen, ech weess elo net méi ënne wat ënne festgehal ass, misst ech nach eng Kéier nokucken. Déi zweet Fro, Mir kënne gären ufroen, wann d'Ponts et Chaussées bereet ass, eng Maquette ze maachen, datt si, ob si déi maachen. Dat ass awer, wéi gesot, net eise Projet. Mir kënnen déi net an Optrag ginn. Jo. Marcel. Just eng Fro, D'Waasserbëlleger Strooss, déi ass jo momentan Nationalstrooss. Gëtt déi reklasséiert? Gëtt do e Reklassement gemaach als eng kommunal Strooss spéiderhin oder? Well da komme jo och nach eng Kéier e bësse Gelder op is dozou als Gemeng, wann dat reklasséiert sollt ginn. Jo, dat ass d'Idee. Ech mengen, dat ass kloer. Ech mengen, d'N 10, dat ass herno déi Haapt, dat gëtt dat d'Nationalstrooss. Do sinn an dann gëtt effektiv déi aner, déi net méi als national, déi gëtt dann kommunal. Jo, da kommen déi Käschten op eis zou. Mee déi souwisou enke déi Käschten, déi elo kommen, datt d'Infrastrukturaarbechten hätte mir esou oder esou misse maachen. Dat ass kloer, well well Ponts et Chaussées jo ni un d'Infrastrukture geet. Déi si jo ëmmer nëmmen um ieweschten Déngen zoustänneg. Dat ännert do an deem Sënn net vill. Mee deen dote Projet gëtt awer mat, dat ass awer mam Staat zesummen, also och de Réckbau vun der Waasserbëllegstrooss, deen iwwerhëlt de Staat awer nach zum groussen Deel mat, den ieweschten Deel, jo, en Deel, en Deel, dat ass schonn an hirem, an hirem Projet dran. Also do profitéiere mir schonn dervun. A wa se da fäerdeg ass, da gëtt se reklassiert an dann ass, da si mir fir fir d'Zukunft responsabel. Ok. Dann giff ech den Modification ponctuelle vum PAG vum Morgenstern en enke zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Dat ass dann unanime. Merci. An da komme mer bei de Punkt 6, dat ass d'Création d'un poste d'un salarié à tâche intellectuelle à durée déterminée pour le secrétariat de l'école régionale de musique. Dat ass, mir hunn do eng eng Damm schaffen, déi enceinte ass an déi eng Dispense de travail huet wéinst wéinst hirem Enceintéit, well se well se e Kand kritt. An dofir brauche mer e Posten, Awer nëmmen déterminé op 12 Méint an och 30 Stonne pro Woch, sou wéi déi Damm geschafft huet. Hoffe mer, datt mer esou eng Persoun fannen. Dat ass d'Erklärung do dovun. Keng Fro? Da ginn ech dee Posten à durée déterminée zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Dat ass unanime. Merci. Dann de Punkt 7. Jo, dat ass am Budget, dat hu mer elo duerch de Pacte Logement 2.0 erausfonnt. Mir hu jo elo déi éischt Logements sociaux, dat ass an der 17, 17 bis 19 rue des Merciers, déi mer elo fäerdeggestallt hunn. An do hu mer jo mam Ministère du Logement do ugefrot fir maximal Subsiden ze kréien an eben och, an d'Idee ass och fir do Logements sociauxen ze hunn. Logements sociauxen, do do gëtt gëtt den och, dat gesi mer och méi spéit nach eng Kéier, de Loyer fixéiert op ganz präzise Kritären, déi de Ministère festgeluecht huet. An dat an dat gëtt gekuckt, wat déi, ween dobannen ass, wat déi fir en Akommes hunn. Opgrond vun deem sinn da ganz präzis Berechnungen. An do krute mer dann och drop higewisen, datt dat muss separat. am Budget Budgetsposten hunn. Logements sociaux muss separat, kënnen net net bei déi aner, mir hunn, mir hunn e Budgetsposten, wou mir Locatiounen hunn, wou mir Saache verlounen, mä mir däerfen deen, déi, déi Locatioun, déi mir do kréien, net do domat vermëschen. Dofir separat. Dofir sinn déi 3, déi 3 Punkten A, B an C. Den A ass fir d'éischt emol eng Création d'un article de recette pour la location de logements sociaux. Dat ass un sech dat, wou mir Déi sollt dann déi Locatioun vun de Leit kréien. Do hu mer elo mol, proposéiere mer elo mol 25.000 Euro fir dat ganz Joer fir déi 5 Wunnengen. Da muss mer kucken, wou mer erauskommen. Et sinn 3 Votten, ne? Oder muss, 3 Votten, ne? Ech erkläre just déi aner, den, dann hu mer déi eenzel Votten duerch. Den aneren ass dann, de B ass dann d'Création de recettes pour les garanties locatives. Dat heescht, déi muss jo eng Garantie locative ginn, déi mussen dann erëm separat op e Budgetsposte gesat ginn, an deen drëtten, dass d'Création d'un article de dépenses pour remboursement des garanties locatives, dat heescht, wann een erausgeet, kritt en och seng Garantie locative erëm, an déi mussen och nach separat. Dat ass einfach, datt dat schéi propper getrennt ass, datt do dat herno och relativ séier kontrolléiert gëtt. An dat ass, am Moment ass dat relativ kleng Budgetsposte, mee mir si jo, mir sinn jo nach amgaang nach aner Wunnengen, Gebaier ze kafen, wou mer nach net den Akt nach net fäerdeg hunn, wou mer nach net Proprietär sinn, a wa mer Proprietär sënn a wa mer déi dann eidel hunn, versiche mer déi och an d'Rei ze setzen. Dat brauch scho seng Zäit. Mä wa mer, an och an Nord der Gäert hu mer och nach e ganz Koup Terrain, wou mer, wou mer och Logement social wollten drop maachen. A wann, wann dat doten alles mol bis um Lafen ass, da ginn dat natierlech grouss Posten. Dat ass relativ vill. An do wäerte mer och iergendwann eng Kéier an déi Situatioun kommen, datt mer mussen e Service Logement hei op der Gemeng ariichten, Well dat ass richteg vill Aarbecht, dat doten. Am Moment maache mer dat nach esou mat deene Leit, déi mer elo hunn. Dat ass an der Rei. Mee iwwert de Pacte Logement 2.0 kréie mer jo och en Deel Personalkäschten ofgedeckt. Mee dat ass, gëtt eng Missioun, déi gëtt vill, vill méi grouss. An dat spillt dann relativ staark hei an d'Fonctionnement vun der Gemeng eran. Dat muss dann och deementspriechend personalméisseg ofgedeckt ginn. Op där anerer Säit kréie mer awer och e bëssen déi sozial Problematik an de Grëff. An Dat spillt jo awer trotzdem och an den ordinäre Budget eran, wann dat och net, wéi gesot, net ze vergläiche mat den normale Loyeren, wat awer och gutt ass, dat ass jo och kloer esou gewollt. Voilà. Jo, ier et zum Vott kënnt, ginn et Froen dozou? Keng direkt Froen. Da géif ech dann fir d'éischt eng Kéier de Punkt A, Création d'un article de recette pour location de logements sociaux, zum Vott stellen. Ass unanime, merci. Dann de Punkt B, dat ass den Article de recette fir d'Garantie locative. Wien ass domat d'accord? Ass unanime. An dee letzten ass den, den, den Dépense fir Remboursement de garantie locative. Wien ass domat d'accord? Och unanime. Dann ass dat och unanime ugeholl. Soen ech dofir villmools Merci. Da komme mer bei de Punkt 8. Dat ass d'Modification de règlement de taxes, an zwar sënn dat déi Prestations fournies vum Service technique. Mir hunn e ganz, Dir hutt gesinn den Detail, e ganze Koup Servicer oder Stonnen, déi mer verrechnen oder wa mer Equipementer, wat mer hunn, vun den techneschen Equipementer, wou mer, wann d'Leit dat brauchen, verlounen. An dat aalt Reglement, dat datéiert vun 2015, dat ass elo eng Kéier e bëssen ugepasst ginn. Dat ass also siwe Joer al an dat ass net, dat ass elo net substantiell, mee dat ass e bëssen ugepasst ginn op, op haiteg Bedingungen. Voilà, ech ginn elo net am Detail. Ginn et dozou Froen? Net, da giff ech dat Reglement an déi nei, déi Adaptatioune vun deenen, et sinn och verschidden Dénger si ewechgefall, et sinn aner sinn derbäikomm, et si liicht Nuancen, gell, wann Der vergläicht dat aalt mat deem neien. Giff ech dat zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Unanime, merci. Dann kann de Service technique domat méi propper schaffen. Dann komme mer bei en net onwichtige Projet, dat ass Approbation de l'avant-projet détaillé de la mise en état de la rue Howelécker Buergmour. Dat ass net nëmme ganz Howelécker Buergmour, dat ass och en Deel Cantique-Foire, hutt Der gesinn, dat ass jo nëmmen e klengen Deel. An hei ass et awer wierklech net nëmmen en Tapis, hei ass eng Strooss, déi souwisou ganz, ganz schlecht ass, wéi vill, wéi nach enke vill Stroossen, dat wësse mer. Awer hei, hei geet elo wierklech bis erof an dann all d'Infrastrukturen, alles, alles wat an där Strooss ass, gëtt erneiert. Dat sinn alles al Infrastrukturen, dat ass de Kanal, dat ass d'Waasser, dat ass d'Elektresch, dat ass Gas an an dat ass de Raccordement och fir de Spidol. Dat ass wichteg Viraussetzung, datt d'Spidol iwwerhaapt kann den Ausbau maachen, well do brauchen déi. Fir fir den Traffo mussen se e ganz Koup Gäne geluecht kréie vun der Creos an dat gëtt dann alles matenee gemaach. An da gëtt déi Strooss komplett nei gemaach. Dat geet och bis erof, hutt Der gesinn, bis an d'Rue des Redoutes an da wéi gesot och nach Comte Siegfroy. Déi Aarbechten insgesamt fir 44 Wochen, dat heescht net grad e Joer, mee bis mer ukommen, kréie mer et awer net ganz dëst Joer hin. Mir hate gehofft, dat giff dëst Joer, dat geet awer, geet awer bis an d'nächst, Ufank nächst Joer geet et eran. Déi éischt Phas, also alles wat elo Huewelecker Buergmauer ubelaangt, ass 1,2 Milliounen budgetiséiert an dann Compte Siegfroy ass eng 78 Milliounen hors TVA. Wann Der elo den Total gekuckt hutt, da sidd Der bei 1,5 Milliounen TTC. 78, pardon, 1.000, upsa, upsa, nee, 78.000 Euro. Nee, dat ass, dat ass och nëmmen, dat ass nëmmen e kleng, klengen, klenge Wutz do, net? Dat ass just deen, deen Eck, dat ass net déi ganz Strooss. Nee, 78.000 Frank, Euro, pardon. A wann een zesummerechent an den TTC maacht, da sidd Der bei 1,5 Milliounen Euro TTC. Voilà, esou ass et richteg. Den Dossier, de ganzen Dossier hutt Der och gesinn, respektiv war jo um Séance-Programm. Dat ass e bësse méi, wéi ech elo gesot hunn. Ech hunn et ganz staark resuméiert. Ginn et dozou Froen? Also dat ass natierlech en Dossier, wou d'Leit natierlech, déi an deene Stroosse wunnen, net frou sinn. An déi sinn awer herno frou, wann et fäerdeg ass. A sinn awer natierlech och elo net frou, wou d'Strooss futti ass a wou se sech ëmmer bekloen, datt d'Strooss futti ass. An jo, dat ass esou. Carole. D'Leit si mat Sécherheet net frou wärenddeems de Chantier ass, mee d'Leit hunn awer och scho laang nogefrot, datt d'Strooss soll nei gemaach ginn. Mir haten dat och als Fraktioun e puermol scho gesot. Duerfir mengen ech, ass dat heiten e Projet, deen een op alle Fall muss begréissen, och wann et mat Contrainten déi Zäit, wou déi Aarbechte sinn, verbonnen ass. Déi Strooss ass och wichteg fir an d'Rei gesat ze sinn, well mer do en Altersheim an och e Seniorhotel ronderëm hunn a well mer jo och gären hätten, dass déi eeler Leit och do kënne sécher an de Kär vun Iechternach och spadséieren. An déi Stroosse ware wierklech mat Lächer, grousse Lächer déi lescht Joren, déi ëmmer erëm esou gefléckt goufen. Et ass wichteg, dass déi Strooss och am Ganzen nei gemaach gëtt. Dräi Typ vu Froen nach. Du has elo d'Infrastrukturen ugeschwat. Ech mengen, dat ass wichteg, dass, wa mer do opmaachen, dass do profitéiert gëtt effektiv, fir global d'Infrastrukturen an d'Rei ze setzen. Mir haten och iwwert de Gas geschwat an et war awer nach net ganz kloer, ob de Gas Richtung Zentrum iwwert d'Rue des Remparts oder éischter iwwert d'Rue de la Montagne soll an de Kär kommen. Duerfir, ech mengen, déi lescht Kéier, wéi mer doriwwer geschwat haten, war dat nach net ganz kloer. Duerfir vläicht do d'Fro, awifern elo de Gas iwwert dëse Wee, oder d'Gasleitunge besser gesot, iwwert an dësem Chantier hei och mat geluecht ginn, respektiv och ob vir, och ob och, ob och, pardon, virgesinn ass, ob d'Spidol domat och ugeschloss gëtt. Du has elo gesot, d'Infrastrukture ginn och gemaach, fir datt d'Spidol dann herno beim Neibau dovunner och profitéiert, datt déi a Stand gesat ginn. A wéi fern ass do och de Gas mat virgesinn, respektiv wéi kënnt en am Endeffekt elo an de Kär vun Iechternach, wéi dat jo déi lescht Kéieren och gesot ginn ass? An dann eriwwer bei d'Spidol. Déi, de Projet fir d'Spidol ze erneieren ass jo och ënnerwee. Wéi wäit ass dee Projet fortgeschratt a wat sinn do d'Inzidenze vun deenen heiten Aarbechten op deen, op dee Projet? Kann een do, kann een do iergendwou zesummeschaffen? Ech ginn dervun aus, datt och awer hei och esou gewësse Plaz gebraucht gëtt, soudatt ee vläicht déi zwee Chantieren och net kann zesumme maachen. Wou, wou stock, wou kann iwwerhaapt, wou gëtt am Fong de Chantier hei och organiséiert, well et ass esou enk an de Stroossen, wou kann do, wou gëtt de Chantier do, wou kënne se hiert Material an alles stockéieren? Well, an dat ass fir d'Spidol meng ech och wichteg, do ass jo och Entrée a Sortie vun de Fournisseuren geet am Fong iwwert d'Howlécker Buergmauer, soudass et awer wichteg ass, och dat natierlech och mat ze koordinéieren. Do mussen d'Ambulanzen erafuere respektiv do ass jo och de Parking vun dem Personal, geet jo och am Fong duerch d'Howlécker Buergmauer an d'Spidol eran. Wéi ass dat koordinéiert, generell mam Spidol a méi spezifesch mat dem Neibau? An déi drëtt Fro, wou ech net ganz sécher war, d'Rue Comte Sigefroi ass jo och mat viséiert an do ass och dee Parking. dee klenge Parking virun dem, virun dem Match. An dee Parking ass, ass och an mengen Aen an engem relativ schlechten Zoustand. An déi Parkplazen, dat ass eppes, wou schonn oft drop ugeschwat gi sinn, sinn u sech immens enk. Dat heescht, wann een do een nieft deem anere steet, ass dat relativ schwéier, fir, fir seng Dieren opzekréien. Dat heescht, déi si wahrscheinlech och an der Breet och net méi, net méi onbedéngt konform. Gëtt dee Parking do an engems och mat nei gemaach? Merci. Sou. Den Accès vun de Leit aus dem Spidol an den Zentrum vun Iechternach sinn hei net concernéiert. Dat ass d'Rue de l'Hôpital, déi ass genau sou schlecht an déi ass awer elo net derbäi. Hei ass just hannen d'Huewelecker Buergmauer, gell. An och do, iwwer deen dote Wee kënnt och, komm och net an den Zentrum, och net, och net mam Gas. Wat ech gesot hu wou de Raccordement fir d'Spidol ass, ass iwwert d'Creos, wat wat elektresch ass fir den Traffo. Dee brauche se, dee gëtt iwwer deen dote Wee gemaach. Wat elo de Bau vum Spidol ubelaangt, si sinn nach net esou wäit fir an d'Soumissioun ze goen. Dat heescht, dat heite si mir no 44 Wochen, heimat si mir duerch, ier si ukommen. Dat ass vum Timing hier ass, kréien si doduerch kee Retard. Mee mir maache elo wichteg Viraarbechten, fir datt si hire Projet iwwerhaapt hikréien, well soss kréien si hir Raccordementer an déi noutwenneg Dénger net gemaach. Also déi wichteg Strooss, déi herno fir d'Leit, also fir déi, fir d'Awunner vum, vum Spidol, dat ass Rue de l'Hôpital. Awer déi, déi géife mer am léifsten och maachen, wollte mer awer net maachen à ce stade, well mer mat der Marquise a mam Commerce och net wousste wéi deen Trafic géif goen, ob deen net zum Deel do muss ugeliwwert ginn. An dat wär natierlech, dat wär natierlech, do wär déi Strooss ass, wär natierlech déi wou s de, wou s de mam, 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 mam Gas erakënns. Ech muss der ganz éierlech soen, ech weess och elo am Moment net, do hu mer, dat ass quasi wöchentlech, wou, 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 wou d'Creos um Gaang ass ze kucken, elo dohinner, dohinner. Déi letzt Kéier, wéi mir am Schäfferot waren, an dunn hu mer eng Kéier mam Service technique geschwat, do war, war de Wee schonn erëm en aneren. Dat heescht, si sinn och, si kucken och am Moment, an da stelle se da fest, jo, dat do hu mer dann, do ass dee Fädel an do ass deen Nodel, dat ass da déi letzten definitiven Dingen, Ech kucke meng zwee Kollegen aus dem Schäfferot, ech war elo zweemol net do, ass ass nach net ass nach net fixéiert. Also wat elo hei gemaach ass, dat ass net dat ass net fir fir de Gasuschloss vum zum Zentrum ze kréien. Wat mir wou de Gas, also de Gas kréie mir egal wéi, kucke mer elo op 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 d'Gare ze kommen an an der Rue Charly, do hu mir de Gas elo ganz drageluecht, do hu mir och den ënneschten Deel vun der Rue Charly bis un d'Lëtzebuerger Strooss. An de Gas hu mer no der Gäert, an do gëtt e Raccordement elo nach déi Lëtzebuerg Strooss enk opgemaach, an dann hu mer, dann hu mer, hu mer déi Verbindung vun, vun de, der Benediktinerstrooss iwwer d'Orter Gäert, well do kënnt de Gas eran, op d'Gare. Awer am, an Iechternach, muss ech elo nach eng Kéier soen, sinn ech mer nach net ganz een, oder si sinn sech nach net ganz eens, well verschidde Stroossen, wou si gemengt hunn, da ginn, da, da, Dat ass jo einfach, du kucks um Plang, esou do, do misste mer de Gas hikréien. An da gees de an den Detail, gees de kucken, wat hues de an deene Stroossen dran. Da sinn déi Stroossen esou enk, dann ass dat voll mat, mat, mat Réier, mat hei an do, da ass net genuch Plaz fir, fir d'Gasleitung eranzéien. Da gëtt no Alternative gesicht an do si se mëttlerweil drun. Misste vläicht eng Kéier eng, eng, eng Aarbechtssëtzung maachen, wou mer just eng Kéier kucken, wou, wou de Gasréseau drun ass a wat och definitiv gemaach gëtt a wat net méi gemaach gëtt. Dat ass och esou, datt eben vu Regierungssäit, vum Ministère hier, dee Gas net net weider promouvéiert gëtt, respektiv nëmmen bis dohinner nach subsidiéiert gëtt. An do war ech och eng Reunioun vun vum eisem Service technique mat mat de Beamte vum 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 Här Turmes. Den Här Turmes war jo selwer eng Kéier hei an dunn do ass et um Niveau vun de Beamte weidergaangen. Do hu mir, ech awer elo erëm net méi de letzte Stand, wou si dru sinn, fir ze kucken, Et gi verschidden Exemptiounen, eben duerch d'Héichwaasserproblematik. Do gëtt et, do soen se, okay, wann keng aner Léisung do ass, da kënnt mer, kënnt mer nach besser domat liewen, wéi mat dem Masuttstank. An do ass eben elo Ofweien an do ass eben och gekuckt ginn an där Reunioun fir no Alternativen. An do och, do hu mer och erëm eng Kéier de Problem intramuros, also mat, mat de, mat de Wärmepumpen, datt déi och net iwwerall hipassen, also wa mer an de ganz enke Gässele sinn, an datt mer do iergendwéi kucken, méi zentraliséiert Léisungen. An do hunn ech och déi letzt, déi letzt Informatioun nach net, wat do festgehale ass. Also dat ass e relativ komplex techneschen Dossier. An dat huet elo hei, deen heiten Dossier huet elo relativ wéineg domat ze dinn. Dann déi letzt Fro, De Parking ass beim Cactus ass net ugeduecht an deem heite Projet. Et wonnert mech awer e bësse, well do hate mer awer elo nach net esou laang hier den Tapis eng Kéier nei gemaach, also deen ass uewendriwwer. Mee dat Enksen, dat ass richtig, dat ass nei anzeechnen, dat misst misst machbar sënn. Awer dat den de Belag vun vun deem hu mer nach relativ nei gemaach ginn. Also jo, déi si falsch agezeechent, gell? Also d'Spidol ass och op den Ausbau ugewisen, dat heescht, déi ginn do ugeschloss. Dat heescht, egal wéi musse mer et maachen, well si brauchen do e propere Kanal, wou se Wa se dat, wa se d'Gebai bis fäerdeg hunn, dann da geet déi aktuell Infrastruktur net méi duer. Vum Kanal, jo. Just nach eng Nofro. Ech hunn d'Fro par rapport zum Gas gestallt, och wéinst dem Spidol, well ech weess elo net, wat an deem, ech kennen, mir kruten de Projet eng Kéier, also en Avant-projet virgestallt, mee do hu mer net onbedéngt iwwert d'Energieversuergung geschwat. Dat heescht, meng Iwwerleeung war elo déi, Musse mer iergendwou de Gas awer do mat a mat consideréieren oder d'Leitunge mat consideréieren, datt se d'Méiglechkeet hätten, datt d'Spidol un de Gasréseau géing ugeschloss ginn? Well ech mengen, de Gas, dee leet, läit jo, also de, pardon, et ass net de Gas, et ass d'Leitungen, déi leie jo och schonn an der Rue des Remparts. Well do gi se jo och an d'Orter Gäert, well dann ass ee jo u sech elo eigentlech no drunner. Dat heescht, dass vläicht virun deems dass de Projet, dass elo d'Howlécker Buergmauersaarbechten lassginn, vläicht eng Kéier och mam Spidol ze kucken, awéifern dass do dat gefrot ass, well dat wosst ech elo selwer zum Beispill net. An duerfir hunn ech d'Fro och gestallt, ob eventuell do virgesinn ass, dass déi Leitungen do och matgeluecht ginn. Jo, also ech weess et wéi gesot och net, mee mir kënnten duerchaus, mir sollen awer elo, ech denken, datt d'Service technique elo méi wëss wéi mir, wéi oft. Ech weess elo net, wat, wat si am Spidol vun Heizung geplangt hunn, awer wann dat de Fall ass, ech, ech froen no, ech froen einfach elo no. An dann, ech denken och, datt iwwer, iwwer déi Stéchstrooss vun der, vun der, vun der Rampe, datt do eng, eng Gasleitung erageluecht gëtt, mee ech muss et och nokucken. Kucken dat elo no an dann informéiere mir iech dann nach eng Kéier, wat just deen dote Punkt ubelaangt. Okay. Soss keng Froe méi? Da ginn ech den Avant-projet détaillé vun der Houwelecker Buergmauer zum Vott. Wien ass domat d'accord? Unanime. Merci. Dann komme mer bei de Punkt 10. Et ass eng Décision de principe sur l'utilisation des toitures des bâtiments communaux pour des technologies d'énergie renouvelable. Dat ass an sech näischt aneschters, an anere Wierder eng Konventioun, déi mer proposéiere mam Energiepark Mëllerdall ze maachen, fir op zwou weideren Diecher Solarzellen drop ze setzen. Ech muss jo bei eisem Gemengeschantjen am Afer Weier hu mer jo eng éischt Anlag a Betrib geholl gehat an dunn hu mer préife geloss eis Sportshal vun der Jugendherberg um Séi, ob déi staatlech dofir ausgeluecht ass an dat huet sech erausgestallt, datt dat geet, soudatt déi Fläch zur Verfügung steet. An d'Parkhaus hat mer jo gesot, datt wann dat gebaut gëtt, dat soll op jidde Fall virgesi sinn, datt mer dat kënne maachen. An elo ass hei einfach nëmmen eng Décision de principe, datt de Gemengerot eis den Accord gëtt, datt mir kënne mam Energiepark eng Konventioun maachen, datt si da kënnen déi Vermaartung maachen, respektiv déi Pare siche goen. Ben. Jo, de President hat mech kontaktéiert a gefrot, ob mer kënnten e Vote de principe huelen, dat mer hinnen déi zwee Flächen do giffen zur Verfügung stellen. Ech mengen, dat gëtt hinnen einfach eng Planungssécherheet, fir dann och e bëssi an d'Zukunft ze kucken an voilà. Jo, ginn et do Froen? Nee, dann giff ech déi Décision de principe zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Och dat ass unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 11, Approbation d'un crédit supplémentaire pour le réaménagement des locaux du Tourist Office. Dat héiert sech elo ganz dynamesch un oder ganz flott un, datt elo geschwënn eppes geschitt. Leider ass dat, sinn dat nëmmen, nëmmen d'Pläng, déi mer maache gelooss hunn. Ech hunn zwou Saachen an der Vergaangenheet, mir wollten, mir wëlle jo gär den, déi Dénger échangéieren, mir hu mat alle Partenairen. Geschwat. Dat heescht, déi, déi eng, den, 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 am, am, wann Der virun der Basilika steet, lénks den Tourist Office an dann riets ass, ass zum Deel d'Par respektiv d'Kierch, déi déi Büroen zu, mat verschiddene Veräiner benotzen. Hu mer mat jiddwerengem geschwat an dunn hu mer eben mol an, an eng éischter Phas en Architekt drop gesat. Ma nee, fir d'éischt mol eng Kéier, eng Kéier Pläng, mir hu gefrot bei Bâtiments publics, well déi gehéieren dem Staat, déi zwee Gebaier gehéieren dem Staat, ob si Pläng hätten. An si haten awer keng, oder zumindest keng, déi aktuell genuch waren. Dunn hu mer emol fir d'éischt een Geometer erageschéckt, fir eng Kéier alles opzezeechnen an dono en Architekt mol eng Kéier ofgeschwat mat deenen eenzele Parteien hei, wat ass méiglech a wéi kënnt een dat maachen. Dat hu, deen Exercice ass gemaach an dat ass och jiddwereen domat averstanen. An den nächste Schrëtt, Dat ass deen, wou ech, datt ech emol bei Bâtiments publics ginn, soen, hei mir hunn elo, mir hunn déi, oder Iechternacher Veräiner, Entitéiten hunn déi zwee Gebaier am, am Gebrauch a mir géife gär en Echange maachen, zwar ëmmer nach weider gebrauchen, mee anescht gebrauchen an hei esou misst dat aménagéiert ginn an da sënn Dir bereet, Stad, déi déi Aménagementer ze maachen, idealerweis, a wann net, dierfe mir et da maachen. Dat ass, dat ass den Dénge. Mee fir d'éischt muss ee mol eng Kéier Pläng hunn. An dat ass dat doten. Mir haten 20.000 Euro am Budget. Dat ass net grad duergaang, well, wéi gesot, et war fir eemol de Mesurage, meng ech, waren eppes 17, 18.000 Euro. An dann ass, huet den Architekt nach eng Kéier knapps fir 8.000 Euro Pläng gezeechent. Dat heescht, misste mer also 10. 1.000 Euro nostëmmen, dann hätte mer 30.000 Euro dran investéiert an d'Viraarbechten a mat deenen, där Viraarbecht, wéi gesot, versichen dann an Négociatioune mam Stat ze goen. Dat ass d'Geschicht. Also et ass net, datt mer elo schonn um Gaang wiere fir d'Reamenagementer selwer ze maachen, dat ass einfach nëmme planungstechnesch gesinn. Voilà. Ginn et do Froen? Wann net, da géif ech de Crédit supplémentaire vun 10.000 Euro zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass och unanime. Merci. Voilà, da komme mer bei de Punkt 12, dat ass Approbation d'un contrat de bail. An dat ass genau dat, wat ech virdru gesot hunn. Dat ass vum Punkt 7, dat ass deen, deen Logements sociaux. Dat ass en Appartement fir eng Famill mat, mat Kanner. An da si mer, komme mer bei där doer Famill op e Loyer vu 435 Euro. An dann d'Kaltmiete an dann dann nach eng Kéier 250 Euro fir eben d'Chargen, déi déi do kommen. Wéi gesot, mir mir definéieren dee Präis net, dat ass einfach d'Regel a mir kucken no deene Kritären. Dat ass relativ vill, och vill administrativen Opwand, mee wéi gesot, dat wëlle mer jo maachen. Mir hunn awer doduerch hu mer eng Famill, wéi gesot, aus engem ganz desolate Wunneng erauskritt an mir hunn och déi Wunneng dunn zougemaach. An de Proprietär huet och geschriwwen, an deen ass elo, dee kritt och ni méi do Leit ugemellt, bis en seng Wunneng an d'Rei gemaach huet. An deen huet sech bis elo nach net gemellt. Jo, mä dat geet awer dann op d'Geriicht an dann, dat ass, dat ass den normale Wee. An där, an där hu mer der leider vill, där do. Mä mir konnten ni eppes maachen, well mer d'Leit net erauskritt hunn. Mir konnten, mir kënnen, mir kënnen eng Wunneng zoumaachen, dann hu mer d'Leit do sëtzen. An dat. Jo, an dat hëlleft, hëlleft de Leit näischt. An dofir si mer frou, datt mer, mir hunn elo nach, nach déi eng an déi aner Famill, also mir versichen dat scho elo ze fëllen. Mir hunn och elo déi nächst, déi elo deemnächst kënnt an dann och déi Wunnengen, déi, da ginn déi zougemaach an dann ginn de Propriétaire ënner Drock gesat. Dat ass nëmme esou, wéi et geet. Dat ass, dat ass schued, dat ass traureg, datt et esou ass, mee leider funktionéiert dat esou. Okay. Wa, ah, hues du eng Fro, oder? Jo, Carole. Merci. Also ech mengen, et ass wichteg, dass mer effektiv elo déi Sozialwunnengen, déi mer hunn, och do bei deene Leit, déi se wierklech brauchen, och kënnen asetzen. An dat wäert och esou bleiwen. Mir haten och schonn e puermol iwwert, soen ech mol, d'Vergab vun esou Wunnenge geschwat. An ech hat och do mat erabruecht an d'Diskussioun, ob mer net sollen amplaz vun normale Contrats de baillen, ob mer net solle Contrats de mise à disposition maachen, well, well d'Schwieregkeet ass déi, dass juristesch den, de Bail à loyer immens streng ass an u sech wëlle mir an als Gemeng an déi Logements sociaux ëmmer déi Leit rakréien, déi wierklech elo grad dee Moment eng Wunneng brauchen. An d'Schwieregkeet ass e bëssen déi, dass wa bis een an deene Wunnengen dran ass an a priori à meilleure fortune kënnt, wat mer alleguerten deene Leit jo wënschen, dass et hinnen, soen ech mol, besser geet an dass se och sech kéinten eng Wunneng op dem normale Marché och leeschten, Wa mer dann eng Famill hunn, déi, ech soe lo mol, hir Wunneng brennt an et ass keng, keng aner Solutioun do, da bräichte mer u sech déi Wunnengen hei. An dofir war eben déi Propositioun, ob een net, esou wéi och eng Agence immobilière sociale et mécht, iwwer Contrat de mise à disposition ze goen, wou een am Fong mat de Leit och quasi e Suivi mécht, fir ze kucken, wéi et hinne weider finanziell geet. Och do ass och deelweis eng administrativ Gestioun bei der Agence immobilière sociale derbäi. A mir sinn als Gemeng jo och konventionéiert mat der Agence immobilière sociale. Ech weess net, awifern een dat elo kann do mat, mat eranhuelen. Mä dofir d'Fro, ob, ob och iwwerluecht ginn ass, fir e Contrat de mise à disposition ze maachen oder vläicht mat anere Wunnengen op déi Kontraktform eventuell iwwerzegoen. Mir hunn dat, mir hunn dat alles nogekuckt, mir haten déi Idee och. De Problem ass, wa mir e Subsid ufroe vum Ministère de Logement, wa mer déi 70 Prozent kréien, da kënne mir vum Gesetz hier keng Mise à disposition maachen, mir mussen e Contrat de location maachen. Mir hunn dat nogefrot an do sinn ons leider d'Hänn gebonnen an, jo, dat ass, dat ass d'Äntwert. An just, Wee setze mer eran a wee setze mer net eran? Mir haten, mir schaffen do ganz no mam Office social zesummen, wou mer wierklech, also wou si eng Évaluation sociale vum Dossier maachen, well dat ka keen vun hei, also kee Beamten hei aus der Gemeng maachen, mee wou mir an enger enker Kollaboratioun mam Office social maachen. An do, do hate mer esou e Groupe Logement e bëssen, bësse kreéiert, wou dann Leit aus dem Office social sinn, mat ee Beamte vun eis, da fir ze kucken, okay, wéi kënne mer dat dann hikréien. Also well et sinn heiansdo esou Dossieren, déi mir dann resuméiert kréien op op zwou Säiten a wou mir dann, falls mer elo op den op deen op déi Situatioun kommen, wou da vill Leit sech mellen, dass een da weess, okay, wee setze mer dann dohinner an da probéiere mer schonn schonn déi Richteg hinzesetzen. Also dat war just en aneren Deel vun der Fro, déi s de déi s de awer gestallt has. Da muss ech elo nach complétéieren, datt, datt déi, datt déi Loyeren do nëmme fir ee Joer sinn an déi gi regelméisseg evaluéiert. Dat, och dat geet zum Pacte Logement. Déi ginn ëmmer un, un déi jeeweileg Situatioun, dat steet och am, am, am Akt, an deem Kontrakt dran, un d'Situatioun, wann, wann d'Situatioun sech finanziell, d'Situatioun verännert, da verännert sech och de Loyer. Deen ass net fix, ne, an, an, an dat ass och ëmmer nëmme op ee Joer. Also dat ass, do huet de Ministère, meng ech, schonn eng gutt Viraarbecht gemaach an datt do eng gewëssen, datt do eng gewëssen Dynamik dra bleift, datt et net eppes Statesches ass, wou een dann op esou vill Joer hin ass. Mee dee Punkt, deen s de gesot hues, ass ganz richtig, datt mer och nach eng, eng, eng Noutwunneng brauchen. Hei ass soziale Wunnengsbau an dat do ass elo soziale Wunnengsbau. Mee wou mir awer och solle kucken, dat ass, well mir dierfen net, Dat krute mer och gesot, mir dierfen net eng Wunneng eidel stoe loossen. Wa se subventionéiert ass, solle mer Leit eranhuelen. Mee mir brauchen awer effektiv, wou wann eng Kéier esou e Katastrophefall ass oder en Hausbrand ass, da brauche mer eng Noutwunneng. An da muss, déi musse mir awer da selwer finanzéieren. Dann ass et eben net, dat ass net soziale Wunnengsbau, dat ass eng Dépannage-Wunneng, déi mir dann hunn. Dat musse mer och nach maachen, fir deem doten nozekommen. An do gëtt just eng Mise à disposition gemaach fir déi do Situatioun. Mee dat ass, dat. Dat hu mer och elo geléiert, mat villen Hin an Hier mat dem Ministère, esou an esou geet dat an voilà. Gutt, dann, voilà, dann, jo, dann kann d'CD erëm erëmginn. Dat ass d'Signature vun den Deliberatiounen, den 13, dat ass just nëmmen ënnerschreiwen. Nee, ah nee, mir mussen dat, jo, mussen den, den, de Kontrakt, jo, jo, genau, den, jo. Wa soss keng Froe sinn, da géif ech dee Contrat de bail zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Dat ass unanime. Merci. Voilà, an dann de Punkt 13, dee geet elo ronderëm. Dat ass just eng Deliberatioun, ne? Dat ass ee fir eng Gemengerot komplett Déngen. Ben, dann hues du bei de Kommunikatiounen nach eppes? Cliff? Awer, ah jo, Inflatiounen, dat ass virun den Inflatiounen, jo, pardon, pardon, jo, okay. Maja, gutt, dann kënnt de Punkt vun der Gréngen, den Ajout op, op den Ordre du jour, dat heescht déi Resolutioun. Jo, da soen ech Iech Merci, dass Der déi Ajoute op den Ordre du jour geholl hutt, fir eng Kéier ganz kuerz e bëssen ze erklären, wéi mer dozou komm sinn, fir déi Resolutioun hei haut eranzereechen. Dat ass haaptsächlech, nodeems mer hei am Gemengerot jo op eis Initiativ am Februar no der direkter Attack vun der Ukrain. Eestëmmeg eigentlech eng Resolutioun schonn ugeholl haten a wou mer elo haut gesinn, dass eis Crainten do am Februar natierlech Wierklechkeet gi sinn. Am Februar ass et eis nach virun allem drëms gaangen, fir eis solidaresch mat der Ukrain ze weisen, mee mir haten awer och schonn e Punkt, e konkrete Punkt op deem Papeier, wou mer eis bereet erkläert haten, fir Flüchtlingen an der Gemeng opzehuelen. Haut kann een et jo bal net gleewen, mee Lëtzebuerg, sou wéi de Rescht vun Europa, muss mat enger enormer Migrantewell rechnen an där och gerecht ginn. Dozou hu mir op kommunalem Niveau ganz vill organisatoresch Froen, déi mer jo dono am Punkt Questions eraginn hunn, wou mer dann wahrscheinlech eng weider méi detailléiert Diskussioun kënne féieren. All dës Froen hunn eis awer dozou bruecht, elo hei als Resolutioun eranzereechen, wou mer frou wären, wann dëst Dokument eis kéint en Ufank oder eng Richtlinn ginn, wéi mer an Zukunft als Gemeng, net nëmmen elo an der Ukrain-Kris, mä awer och an aneren op eis zoukommende Migratiounen duerch déi nächst Krisen, déi leider wäerte wëlle wäerte kommen, wëllen handelen. Fir ganz kuerz eng Kéier ze erklären, ëm wat et hei geet, Dir hutt vläicht schonn héieren, Europe Welcomes oder op Franséisch Commune hospitalière, an Däitschland Sicherer Hafen, Lifeline, war an ass och nach ëmmer eng Initiativ, déi virun e puer Joer entstanen ass, virun allem duerch déi Situatioun, wou mer eis drun erënneren, wou dausende Leit am Mëttelmier erdronk sinn, 2017, 2018 an och nach déi Joren dono. Mee am Bewosstsinn, datt ëmmer aner Krise wäerten d'Mënschen dozou bréngen, hir Heemecht mussen ze verloossen, hu ganz vill Stied a Gemengen, och elo nach an deene leschte Méint, eigentlech nach scho virun der Ukrain, ëmmer weider awer sech entscheet, zu engem, zu där Initiativ bäizetrieden, wéi ech se elo hei op Franséisch genannt hunn, Commune hospitalière. Dir hutt Iech d'Dokument duerchgelies a gesitt, datt niewent fir eis evident Hiweiser op Respekt vu Mënscherechter a méi nationalen Engagementer och mir als Gemeng kënnen oder musse Verantwortung huelen. Mir musse scho ganz séier mat konkreten Aktiounen handelen. Fir elo net alles virzeliesen, just emol e klenge spezifeschen Abschnitt, deen eis elo als an der Gemengeresponsabilitéit méi wéi concernéiert. Considérant que les communes, même dans un cadre restreint, ont une certaine marge de manœuvre pour permettre aux migrants d'être mieux accueillis et soutenus, quel que soit leur statut. Considérant que les institutions communales sont le premier échelon vers lequel les citoyens se tournent. Considérant qu'un accueil de qualité peut faire la différence dans le parcours d'intégration des migrants en leur donnant toutes les chances et en leur permettant de faire partie intégrante de la vie locale. An dann, considérant que la ville d'Echternach a adhéré au Pacte vum Zesummeliewen. Et geet haut sécher net drëms, hei eng eng Resolutioun duerchzeboxen, fir eist schlecht Gewëssen ze berouegen, mee et muss dann och zäitno gehandelt ginn. Elo an der Ukrain-Kris, awer och, wéi ech virdru gesot hunn, an Zukunft musse mir virbereet sinn, well leider Gottes kënnegen sech aner Krisen un, wéi scho gesot. Als Beispill hat, kann ech erauspicken, e Sozialforum, wéi mer et jo och schonn alt emol gemaach hunn, deen elo an der haiteger Zäit seng nei Bedeitung natierlech och hëlt. D'Flüchtlingen däerfen net d'Buhmänner ginn fir bestoend Problemer, déi mer schonn hunn. Vill Populisten, Dir hutt et an den Nouvellen elo scho gesinn, spille schonn d'Wunnengsnout géint d'Schutznaut vun de Flüchtlingen aus. Ënnerscheeder gi gemaach tëschent de Flüchtlingen aus der Ukrain an aus eis manner noen Länner. Wéi virdru gesot, dës Resolutioun, wou mir eis zu enger Commune hospitalière ernenne géifen, soll eis dozou motivéieren, eis kommunal Responsabilitéiten ze huelen, alles drunzesëtzen, dass elo an och an Zukunft all Migrant, deen zu Iechternach Schutz sicht, beschtméiglechst gehollef kritt, am Respekt vu senge Rechter an och d'Méiglechkeet kritt, sech ze integréieren. Dofir géif ech Iech bieden, virun dass mir iwwert méi organisatoresch an héich aktuell Flüchtlingssituatiounen an eiser Gemeng diskutéieren, dës Resolutioun eestëmmeg unzehuelen. Ech soe Merci. Jo. Jo, maja, merci fir Är Resolutioun, déi vill Aarbecht, déi Dir Iech gemaach hutt. Ech hunn eng Kéier e bëssen nogekuckt. An de letzte Joren hu mer, dat ass elo déi aachte Resolutioun, déi mer vun deene Grénge proposéiert kréien, mir hunn eng Resolutioun geholl iwwert den TTIP, de Gaspillage alimentaire, iwwert d'interdiction des armes nucléaires, iwwert d'Urgence climatique, iwwert d'Déchets radioactifs, géint d'Guerre en Ukraine a lo iwwert d'Commune hospitalière. Du hues richteg gesot an denger Ried, et ass wichteg, datt konkret eppes gemaach gëtt. Ech froe just de Gemengerot, Wat hu mer vun deene 7 Resolutiounen, déi mer bis elo geholl hunn, konkret gemaach? Wa mer just just drëms geet, fir hei eng eng Resolutioun ze huelen an dann, okay, elo alt déi nächst Resolutioun an nach eng Resolutioun, do dinn ech mech echt schwéier domat. Ech sinn esou, ech sinn esou Realpolitiker, ech sinn een, dee wëll eppes gär maachen. An eng Resolutioun, dat, dat geet mir net duer. Oder wann Dir, wann Dir awer der Meenung sëtt, datt just de Schäfferot muss eppes maachen an, an all déi aner drop, drop waarden, wéini mécht de Schäfferot eppes, dann hunn ech meng Problemer dermatter. Ech stëmmen déi Resolutioun aus deem Grond net. Dat ass alles richtig, wat Der sot, mee et bréngt näischt, wa mir hei noch und nöcher Resolutioune stëmmen an eis net mat de Resolutiounen ausenanersetzen an net vum Gemengerot kënnt, hei komm, do hu mer dach do eppes, komm mir maachen do mol eppes Konkretes, komm mir maache mol do mol eppes Konkretes, dat bréngt näischt. Aus deem Grond stëmmen ech se net. Ech hunn, ech soe kengem, wéi e soll, jiddweree soll hei elo maachen, wéi e wëll. Dat geet net, datt dat net richteg ass, wat Der, wat Der do sot, mee ech gesinn de Mehrwäert net, doduerch datt mir eng Resolutioun stëmmen. An ech duerfir hunn ech eng Kéier nogekuckt, ne, ech wousst, do waren der der scho vill, ech war selwer iwwerrascht, wat mer alles scho gestëmmt hunn. Dat, dat bréngt näischt. Voilà. Wann ech der dorobber just kann kuerz äntwerten, Natierlech, du hues Recht, Resolutiounen, hunn ech jo duerch, hunn ech elo grad gesot, ass net fir just Resolutiounen eranzeginn, mä als Oppositioun hu mer awer nun emol net vill aner Méiglechkeeten, fir vun Iech e Verspriechen ze kréien, dass mer un eppes eruginn a wou mer dann och kënnen, wéi s de richteg sees, soen, hei kuckt, mir hunn dat doten als Gemeng zesummen decidéiert an natierlech bidde mer eis Hëllef un, fir dat zesummen dann och unzegoen. Do si sti jo elo ganz konkret Saachen dran, wéi zum Beispill, ech hunn just den de Forum erausgepickt, mee awer och eebe genau Wann ech soen, dass deen ee Punkt, wou ech gesot hunn, dass et deen éischten, dass mer den éischten Échelon sinn, wou d'Citoyene sech emol mellen, do mussen eis Beamte gebrieft ginn. Dat heescht, dat ass genau déi Saachen, dass mer eis engagéieren, dass mer eis beschtméiglech maachen. Dono komme mer an de Questionen nach op ganz vill méi prezis Saachen zréck. An et geet einfach drëms, dass mer, dass mir, dass Dir Iech eng Linn ginn, an du hues Recht, dass mir all zesummen an och an Zukunft, an dass déi, déi sech fir d'nächst engagéieren, wëssen, hei voilà, ech engagéiere mech an enger Gemeng, wou deemools dat decidéiert ginn ass, an dass ech dat weiderféieren. Also konkret, quitte datt ech elo virgräifen, mee well well et awer gräift Der elo aneneen. Mir hu konkret hu mir Kontakt opgeholl mat dem Proprietär vum Grand Hôtel, Konkret war de Ministère elo dräimol sur place a konkret soll elo dës Woch ënnerschriwwe ginn. An ass konkret hu mer dann eng ronn 100 ukrainesch Flüchtlingen, déi mer ophuelen. Konkret hu mer mam President vun der vun der Schoulkommissioun geschwat, wéi kréie mer déi Kanner scolariséiert, dat sinn der e bësse vill, packe mer net. Konkret gëtt elo mat den Nopeschgemenge geschwat, fir ze kucken, fir déi Kanner ënner Daach ze kréien. Dat sinn esou déi Saachen, wou ech soe konkret, do brauch ech keng Resolutioun ze hunn, mee dat ass Konkret, dat ass eis Verantwortung. Mir hunn awer och konkret mat Iechternacher Bierger ze dinn, déi, déi op eegen Initiativ op d'polnesch Grenz Flüchtlinge siche gaange sinn, déi se elo doheem hunn an déi 3 Deeg dono hei op der Gemeng ugeruff hunn, Hei, déi kënne keen Englesch, kann ee mat deene schwätzen, kënnt Dir se net ënner Daach kréien? Ech sot, Dat ka jo elo net sënn. An dat ass och gewarnt ginn dovunner, fir dat doten ze maachen. Dat ass alles gutt gemengt. Déi, déi Leit, déi, dat geet net, also déi wëllen natierlech aus, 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 aus der Gefor vun, vun, vu, vu Bommen a vun erschoss ze ginn, fortzekommen, kloer. Déi, fir deenen en Daach iwwer den Kapp ze ginn, eppes z'iesse ginn, jo. Mee dat geet net duer. Déi hunn, déi hunn Traumaen, déi musse betreit ginn, do musse professionell Strukture kommen. An dofir hu mer jo national Caritas an, an d'Croix-Rouge, déi elo massiv rekrutéieren. Wéi soll dat hei goen? Dat heescht, wann dat do kënnt, mir hunn awer och eng mam ONA elo eng Reunioun ugefrot, fir d'Detailer elo ze schwätzen, wéi dat doten ofleeft. Do gi mir als Gemeng gefuerdert. Mir als Gemeng, dat kanns de net niewebäi maachen. Do do gëtt emol fir d'éischt emol Gardiennage gemaach, mee do ass awer vu de Büroszäite sinn do Assistante socialen do, déi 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 ganzen Zäit bei deene Leit sinn, well déi musse gehollef kréien. Mir hunn awer elo scho konkret gekuckt, mir hu 17 Ukrainer, déi hei souwisou ugemellt sinn, déi hei wunnen an der Gemeng, fir, fir mat deenen ze schwätzen, ob déi kënnen iwwersetzen, well do, wou mer, wou mer, wou mer, wou mer sproochlech Barrièren hu fir, fir ze kucken. Mee dat, dat sinn, dat ass, muss ee professionell ugoen. Dat ass, ass äusserst komplex. Mir hu relativ vill schonn, scho gemaach. Et ass, dat brauch seng Zäit, ne? Awer dat do ass en Dénge, wat, wat relativ schnell elo ka kommen. Sinn ech frou, wéi gesot, datt d'Proprietären, déi nei Proprietäre vum Grand Hôtel domat d'accord waren, fir dat doten ze maachen. Awer mir konnten elo nach net an d'Press goen, well, well nach net ënnerschriwwen ass. Mussen och do ofwaarden, muss e bëssen trotzdem virsiichteg sinn. Dat ass esouwäit, mee et ass nach net, et ass nach net, well do sinn awer Detailer nach ze klären. Awer dann, da kënnt déi, da kënnt déi grouss Aarbecht op eis, ganz kloer. An da gi mir, da mengen ech, da gi mir, da hate mir och gesot, dann, da wa mir genau, wa mer genau wësse ween, wee sinn déi Leit an dann mat deene Leit, ech weess och net, ech weess och net wéi eng Struktur, ass et elo d'Caritas oder ass et d'Croix-Rouge, déi sech ëm déi dote këmmert, mee mat deenen, déi Leit, déi hei um Terrain mat deenen sinn, fir dann ze kucken, wat, wat, wat feelt elo, wat, wat ass, wat sinn elo Besoinen, déi, an dann maache mer en Appell un, un eis Leit, well dat ass jo, dat ass jo da konkret, dann hu mer Leit hei zu Iechternach, déi professionell encadréiert sinn an da kënne mir kucken, fir, fir, fir d'Bierger mat eranzehuelen, fir ze hëllefen an dann, wou mer och da wëllen, wëllen dann eng Kéier déi relativ schnell, also ech mengen, wann déi elementar Saache mol an der Rei sinn, wa se e bësse stabiliséiert sinn, datt mer si eng Kéier zesummen am Trifolion, wéi menger, empfänken, wou mer, wou mer da versichen, se e bëssen, bëssen an, an, an eis Gesellschaft eranzekriegen a wou genau deen, déi Integratiounsprozesser, well dat ass, dat ass, dat, Déi si menger Meenung no net nëmme kuerz hei, dat ass wahrscheinlech awer vill, vill méi laang. A si war vläicht och déi eng oder déi aner, déi guer net méi zréckginn, aus wéi enge Grënn och ëmmer. Dat heescht, dat muss een awer kucken. Dat ass dat, wat mer konkret gemaach hunn. Also mir hunn, ech wollt dat elo net méi, well s de elo sees, konkret. Jo, mee ech mengen, eis Resolutioun ass an eise Froen natierlech e bëssen dorauser entstanen. Just fir nach eng Kéier, ech sinn d'accord, alles dat wat konkret, wat s de elo opgezielt ass, mir ënnerstellen Iech zu kengem Moment, dass Der net dodrunner geschafft hutt. Et geet ebe just och elo, an dat ass dat wat ech virdru gesot hunn, mir hunn elo déi Ukrain-Kris, do muss ganz séier gehandelt ginn, mee mir sinn awer och do iwwerrascht ginn. Dat heescht, ganz Europa ass, bon, vill Leit soen, mir hätten net sollen iwwerrascht sinn, well et awer iergendwéi virauszegesi war. Mir sinn awer iwwerrascht ginn elo an eisem, datt mer musse Leit ophuelen. An et geet jo och ëm d'Zukunft eigentlech. Dat heescht, dofir soen ech, an deene leschte Jore si ganz vill Gemengen, ganz vill einfach déi Resolutioun, datt s de dech bereet erkläers, och an Zukunft. An wat mech immens schockéiert, dat ass an der Press oder och verschidde Leit, déi elo schonn eng Amalgame maachen tëschent Ukrain-Flüchtlingen an aus dem Moyen-Orient, datt do Leit verglach ginn. Dat heescht, dat si Leit, déi Schutz sichen an dat kënnt an Zukunft op eis duer. Ech weess, dass Dir net gäre Resolutiounen hutt hei zu Iechternach an ech si frou, dass de Jean-Claude den Owend net hei ass, well soss géif ech de Kapp erofgerappt kréien. Mee et geet awer einfach drëms, dass mer och en Zeeche setzen. Dat héiert sech ëmmer un, wéi wann dat esou parolesch ass, mee du hues Recht, mir mussen Akte maachen an Akte mussen op déi Resolutioun natierlech suivéieren. Ech mengen, dass bei allem, wat elo gesot ginn ass, souwuel bei der Presentatioun vum Carole wéi dat bei deem, wat den Yves elo gesot ginn ass, u sech am Endeffekt dat, wat mer alleguerte wëlle maachen an där ganz schwéierer Situatioun, u sech e gemeinsamen Nenner huet. An ech muss soen, dass ech d'Situatioun, wéi se bis elo ass, well mir sinn eréischt am Ufank vun där heite Flüchtlingswell, et sinn zwar scho ganz vill Leit ukomm, mee mir sinn am Ufank nach dovunner, dass ech bis elo fannen, dass mer eis als Land an och als Gemenge ronderëm alleguerten, dass een, dass am Fong generell am Land quasi alles gemaach ginn ass, wat bis elo och méiglech war. Den Accueil initial gëtt zentraliséiert gemaach, fir och ze évitéieren, dass dat Ganzt dérapéiert. Well wann een nämlech elo seet, d'Leit kommen an de Gemengen un an d'Gemenge sollen dat géréieren, ass dat eng Saach vun, a mengen Aen, Onméiglechkeet. An do muss een och da realistesch sinn a soen, wat hu mer iwwerhaapt vu Méiglechkeeten als Gemeng, fir déi Situatioun hei ze géréieren. An ech mengen, dass mir dat als Gemengen, an ech huelen do net nëmmen eis, mee dass mir als Gemengen einfach realistesch gesinn net kapabel sinn, déi Well u Flüchtlingen hei als Gemengen administrativ ze géréieren, soudass mer do op de Stat ugewise sinn an dass mer u sech frou sinn, dass mat deenen Associatiounen, Yves, déi s de ugeschwat hues, zesumme mat der Immigratioun an dem ONA virun allem elo do ganz, ganz schnell e Service opgebaut ginn ass, deen am Fong den éischten Accueil vun hinnen alleguerten organiséiert. Do hannendrun kënnt d'Iwwerleeunge vun der, ech soe lo mol ganz graff, Distributioun oder vun der Opdeelung, wou kréie mer déi Leit elo ënner? An do wosst ech eben och selwer, well ech och mat dem, mam Ricardo och schonn ugeschwat hunn, wat mir als Gemeng kënne maachen, dass wosst ech eben och, dass Dir och schonn Initiativen do geholl hutt bei deem, wat mer elo och scho konnte maachen. Ech mengen, d'Leit sinn, et sinn elo nach net esou vill Leit hei. Et ass absolut wichteg, dass mir déi Leit ophuelen. An ech mengen, dass mer do eigentlech Konsens ronderëm de Dësch hunn, dass all Flüchtling, deen hei zu Iechternach sech wäert provisoresch oder definitiv, op alle Fall elo mol während engem Joer an deem Protektiounsstatut wäert hikommen, dass mir déi Leit hei ophuelen, dass mer déi Leit mat deenen Traumaen, wéi se hei ukommen, esou gutt wéi méiglech accueilléieren. An do lauschteren ech guer net deene Stëmmen no, déi, soen ech emol, esou domm Saache soen, wéi Vergläicher maachen tëschent deem een an deem aneren. Mir sinn elo alleguerten, mir sinn elo alleguerte gefuerdert, fir déi Leit, déi aus dem Misär do kommen, opzehuelen an deenen elo hei plus ou moins déi beschte Situatioun, déi mer hinne bidde kënnen, ze ginn. Awer dat, dat, dat leeft net nëmmen iwwert d'Gemeng. An ech, ech si bis elo u sech, wéi et generell gaangen ass an och wat hei gemaach ginn ass, fannen ech, dass am Fong alles gemaach ginn ass. Ech weess och net, ob mer eng Resolutioun brauchen, mee ech mengen, dass mer eis trotzdem, egal wéi, heibannen eens sinn, dass mer dat heite seriö mussen ugoen. Et muss ee vläicht och, an do kucken ech och de Ricardo, d'Situatioun vum Office social uschwätzen. Déi Leit kommen elo an e Statut vun als Bénéficiaire de protection internationale. Do ass den ONA fir si zoustänneg an net direkt den Office social, wou een och muss soen, dass den Office social a mengen Aen och net direkt kann d'Moyenen huet, fir elo, ech soen emol, de Grand Hôtel, do wäerten eng 40 Zëmmere sinn, ech weess et net, 35. Maja, wann do elo 35 mol zwee bis dräi Leit, 100 Leit kommen, dann hu mir, wann déi Leit gingen op den Office social goen, hu mer en, hu mer en administrative Problem, fir déi ze geréieren, soudass och do am Fong, dat ass jo net, den Office social ass jo keen, keng Gemengenadministratioun, mee dass mer och do net d'Moyenen hunn, souguer lokal, fir dat Ganzt ze geréieren, och wann déi Leit dono, wa se, wa se bis an engem, soen ech mol, an engem, net méi an engem Statut sinn, trotzdem bei den Office social kommen. Mee mir hunn, mengen ech, also et muss op all Niveau muss hei zesummegeschafft ginn, fir dass mer déi Situatioun hei esou gutt wéi méiglech, esou gutt wéi méiglech geréieren. An ech maachen och do der Regierung, wéi ech et elo gesinn hunn, an och de Gemengen, déi bis elo intervenéiert sinn, u sech Confiance, dass mer dat heiten beschtméiglech maachen. An ech wëll deenen, deenen, deene Stëmmen, déi do sinn, am Fong guer kee Raum ginn, well ech fannen, dass mer dass mer do einfach als déi, déi d'Leit wëllen ophuelen, zesumme solle stoen a soen, Mir, mir hëllefen deene Leit, déi elo aus dem Misär kommen, a mir maachen eppes, dass déi hei esou gutt wéi méiglech opgeholl ginn. Also mir hu kee Problem, fir d'Resolutioun matzestëmmen, mee et ass awer och, ech ginn dem Yves do och Recht, dass mer u sech eis sollen ëm dat këmmere wou mer kënnen eng Hand upaken. An ech mengen, dass mer do och alleguerten déi selwecht, alleguerten op deem um selwechte Strang zéien, dass mer dat Beschtméiglech aus der schwéierer Situatioun maachen, wat mer kënnen. Jo, also ech mengen effektiv, ech mengen d'Judith huet et gesot, mir kënnen wierklech dat ënnerstëtzen, wat am Text steet. Ech mengen prinzipiell si mer eis alleguerten eens, dat ass ganz sécher. Dass ee elo an där konkreter Situatioun hei natierlech hëlleft, ganz kloer. Wou ech awer do och Recht ginn, dat ass, dass déi aner Problematik, dass ee mir, wéi elo gesot ginn ass, mir hunn elo e bëssen iwwerrascht gemaach, dass elo esou vill Leit kommen. Mir wësse virdru sinn och Leit komm, do ass déi Problematik ni richteg ugeschwat ginn. An do ginn ech der Recht, dass ee seet, do muss ee vläicht méi och sensibiliséieren. Du hues geschwat vum Forum social am Kader vum Pakt vum Zesummeliewen. Voilà, ech mengen, de Pakt vum Zesummeliewen, haut hu mer en endlech ënnerschriwwen, en ass awer schonn um Lafen. An dee Forum social, dat hate mir eng Kéier viru e puer Joer, wou mer mat den Acteuren aus dem soziale Secteur all zesummekomm sinn. Dat huet sech leider e bësse verluer. Dat probéiere mer awer iwwert de Pakt vum Zesummeliewen, wou mer elo aner Instrumenter hunn och, fir dat erëm ze beliewen. Well ech mengen, et ass ganz wichteg, dass een tëschent deenen Acteuren och um lokalen Niveau den Austausch huet. An doriwwer kann een dann eben och d'Sensibilisatioun maachen. An ech denken do zum Beispill och, do doen ech d'Kap un, vum Comitésmember vum Jugendhaus zum Beispill, ass dat do fir mech e Sujet, dee wierklech och an deem dote Kader misst ugeschwat ginn a wou probéiert gëtt, och mat de Jonke mol ze schwätzen, well et ass, ech mengen, du sees, ech wëll net op déi Stëmmen agoen, déi déi Differenziatioun maachen. Ech denken awer, du kanns se och net ganz ignoréieren an du muss vläicht probéieren, d'Leit dann op deene Punkten ze sensibiliséieren. An do denken ech haaptsächlech och un eis jonk Populatioun, dass eng Educatioun kënnt an dass ee seet, mir, mir huele elo net nëmmen déi aus Europa op, mir huelen och déi op aus anere Länner, well déi hu genau déi selwecht Situatioun an dat si genau esou Mënsche wéi all déi aner och. An ech mengen, dat muss een, dat fannen ech ass wichteg an dat musse mer vläicht probéieren am Kader vum Pakt vum Zesummeliewen, dat elo an d'Realitéit ëmzesetzen an eis do déi Moyene ginn, fir dat op de Wee ze bréngen. Duerfir d'Resolutioun en tant que telle, ech mengen, se seet näischt Verkéiertes, ganz sécher net. Ech mengen, Iechternach huet jo och ëmmer gewisen, mir sinn do, wa Leit an Nout sinn, da probéiere mer esou gutt ze hëllefen, wéi mer kënnen. An ech mengen och, wéi gesot, ass eng Resolutioun, jo, okay, mir kënnen se ënnerhuelen, mir kënnen se ënnerstëtzen, mir kënnen se an d'Vitrinn stellen, mee hu mer domat konkret eppes gemaach? An duerfir mengen ech, ass et wichteg, dass ee konkret wierklech um Terrain déi néideg Schrëtter mécht, sief et elo an der aktueller Situatioun, wou mer elo probéieren, oder wéi mir elo probéieren iwwert de Pakt vum Zesummeliewen wierklech och dat doten, deen dote Sujet mat opzehuelen an dann och do wierklech drop anzegoen an och ze weisen, hei voilà, du kanns och keng Differenziatioun tëschent Leit maachen oder tëschent Situatioune maachen. An do, an do fannen ech, ass d'Sensibilisatioun ass wierklech e ganz wichtegen Thema. An, wéi gesot, ech denken do haaptsächlech och un eis Jonker, dass een do kann ufänken, wéi s de sees, eng Educatioun ze maachen in deem doten Thema, dass een déi dote Stëmmen, déi kriss de ëmmer, déi hues de ëmmer do, mee dass de probéiers, déi esou wäit wéi méiglech och erofzekréien. An ech mengen, dat ass och ganz wichteg an der heiter Situatioun an eng Léier, déi een och soll draus zéien, effektiv. Jo, wa keng Wuertmeldungen sënn, da giff ech déi zum Vott awer trotzdem stellen. Wien ass fir déi Resolutioun? Dat sinn der 5. Wien ass géint d'Resolutioun? Dat sinn der 4. An domat ass d'Resolutioun ugeholl. Jo, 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 dat ass, dat ass keng, dat ass, dat ass inoffensif dat Ganzt. Ech mengen, mir sinn eis eens am Fong. Voilà. An ech huelen Iech beim Wuert an Äert Verspriechen un, dass mer weider an déi Richtung wäerte schaffen an dass een e bësse méi wäit vläicht kucke geet wéi just, wat mer elo am Moment ze meeschteren hunn, well am Moment hu mer nu mol ganz vill ze dinn, mee dass och. Voilà, am Moment hu mer ganz vill ze meeschteren an dofir geet et eis wierklech drëms, dass och dono nach weider dodrunner geschafft gëtt. Merci. Awer ech huelen Är Déngen och un, datt Der datt eis hëlleft, och op déi aner siwe Resolutiounen, déi mer scho geholl hunn, mol ze soen, hei do hate mer eppes, mir misse vläicht do eppes maachen. Et soll een déi awer emol eng Kéier duerchliesen, well och do war lauter richteg Saachen, déi do stoungen, gell? Nee, mä versteet Der, datt déi Resolutiounen, déi brauchen och e Suivi, déi brauchen e Liewen. An dofir, dat kréie mir, mir all dräi am Schäfferot net eleng hin. Do si mer, si mer zu 11 gefuerdert. Yves, Mir hu ganz vill diskutéiert, ier mer déi Resolutioun eraginn hunn, well et eebe genau dat war d'Thema, Elo gi mer eng Resolutioun eran an dono kënnt näischt dobäi eraus. A ganz gäre kënne mer eng Kéier eng Aarbechtssëtzung maachen, wou mer eis Resolutiounen eng Kéier alleguerten nokucke ginn, well dat wär, géif beweisen, dass mer dat fir eescht huelen an dass mer wëllen dru schaffen. An do bidde mir natierlech eis Hëllef un, fir do mat ze schaffen. Et geet jo drëms, fir sech Richtlinnen ze ginn, wéi ech virdru gesot hunn. Ok, gutt. Da si mer elo bei Informatiounen. Ben, du hues eng Informatioun ze ginn. Mir kruten eng. positiv Äntwert vum Sam Tanson, wat den Tennis ugeet. Dat heescht, do kënne mer elo endlech ufänken, dee frësch ze maachen. Do wäert elo nach dës Woch wäert den Uerder erausgoen un d'Firma an dann hoffen ech, datt déi esou schnell wéi méiglech kënnen lassleeën. Déi aner Saach ass, wat mech nach méi erfreet, datt mer och eng, datt d'Madame Minister hir Meenung geännert huet, wat déi provisoresch Sportshal ugeet. Dat heescht, och do krute mer elo e positiven Avis, fir dann déi provisoresch Sportshal kënnen ze bauen. Voilà. Mir hu virdrun mol vum Pakt vum Zesummeliewen geschwat. Nächsten Dënschden probéiere mir e Comité de pilotage ze grënnen, dat heescht wou wierklech d'Exekutiv vun deem Grupp soll zesummekommen, fir sech mat de Conseillen, méi also Conseillen de l'intégration, déi mer elo zur Verfügung hunn, gestallt kruten, datt mer, datt mer mat deenen dat Ganzt uginn. Dat heescht och e waarmen Appell un Iech dann, wann Der do wëllt matschaffen, datt do wierklech déi Plaz ass, wou, wou een iwwer esou konkret Iddien oder konkret Projete kann, ka schwätzen. Dat ass nächsten Dënschden um 6 Auer hei op der Gemeng. Muer an enger Woch, den 29. Ricky, do war jo och schonn en Appell gemaach ginn. Hunn do vill Leit sech gemellt? Nee, mee dat ass, also do hunn si eis do direkt getrouscht, dat ass, dat ass normal, dat ass, dat, den Impact hu mir immens vill, Natur, Klima, Logement, an d'Leit verléieren do e bëssen den, de ganzen Iwwerbléck a si gesinn net d'Plus-value vun, vun, vun hirer Roll hei. An et ass, et ass wichteg, datt mer dat awer ëmmer méi maachen, dass mer am Gemengebuet do e bësse Reklamm dofir maachen, fir de Pakt, dass d'Participatioun ass e Kär vun deem Pakt vun Zesummeliewen. Dat geet just mat den Bierger an probéieren awer, et ass elo e Prozess, och wa mer elo en éischten Appell gemaach hunn, wann net vill Succès domadder haten, hale mer, hale mer net op domadder, mee et ass, et ass e Prozess, wou mer eis elo hei engagéiert hunn an do wäerte mer verschidden, also wierklech probéieren, un déi, un déi, un déi néideg Leit ze kommen. Ech hunn déi sozial, déi haaptsozial Playeren hei an der Gemeng Iechternach nach eng Kéier kontaktéiert. Et ass wichteg, datt si dobäi sinn. An wéi de Luc et scho virdru gesot hunn, ech setzen ganz vill Wäert an op d'Jugend hei mat dran. An mir hunn do en Jugendhaus. Mir hunn awer och eng Elterevereenegung, déi ganz aktiv ass. Mir hunn eise Lycée, deen a verschiddenen Optiounen vläicht hei kéint kéint matmaachen. An mat deene Leit sinn sinn ech a Kontakt, fir wierklech ze kucken, datt mer esou vill wéi méiglech Leit ausserhalb vun dësem Dësch hei hei mat mat an d'Boot kréien. Awer dee Prozess start dann méi offiziell elo den nächsten Dënschden um 6 Auer an dann, also ech wär och frou wann wann ee vun iech muer 8 Deeg, jo, kéint derbäi sinn, jo. Just nach eng Remarque zur Kommunikatioun vum Ben, déi en elo gemaach huet. Natierlech si mer elo héich erfreet, dass mer kënnen mam Tennis ufänken an natierlech och mat der provisorescher Sportshal. Ech gräifen do elo e bësse vir op eis Fro. Dir hat gesinn, mir haten eng Fro zu der provisorescher Sportshal gestallt gehat. Kënnt Der eis do och schonn e bëssen eppes soen, wéi en Zäitplang? An da muss ech awer och nach e bëssen eppes lassginn hei um Dësch. Dir sot, datt d'Ministesch sech nach eng Kéier anesches iwwerluecht huet. Dir wësst, datt et op eigentlech op en Avis, en negativen Avis vum Cosimo gewiescht war, wou déi Sportshal am Ufank net, oder déi provisoresch Sportshal net akzeptéiert ginn ass. An do huet et awer elo bewisen, datt wann een dann den Telefon an de Grapp hëlt a mol eng Kéier mat der Ministesch oder mat och mam Ministère dann privat, oder net privat, mee hei vum, vun der Gemeng eigentlech mat hinne schwätzt, dass dann och Solutioune fonnt ginn, well mir wëssen, dass d'Ministesch selwer deen aneren Dag Dir ugeruff huet an se huet der un d'Häerz geluecht, dat soen ech och elo hei, dass mer eis ëmmer kënne bei hinne mellen an dass dann no Léisunge gesicht gëtt. Ende gut, alles gut, mir kënnen elo déi provisoresch Sportshal bauen an dofir sinn ech dann elo frou ze héieren, ob Der do schonn e Zäitplang hutt, dass mer wëssen, wéi et weidergeet. Jo, vläicht awer just eppes. Letztendlech muss mer jo awer iergendwéi d'Prozeduren anhalen an awer eng normal Demande maachen. An wann een net dermat rechent, datt do en Avis négatif kënnt, kann ee jo, mierkt ee jo eréischt da, wann en Avis négatif do ass, datt eppes schifgelaf ass. Am Virfeld kann ee jo net. Ech mengen, d'Freeden dat se hunn, do huet e, do si jo Verwaltungen hannendrun, do si jo Leit, déi hir Aarbecht musse maachen. A wa mer, wa mer do dertëschent iergendwann eng Kéier e Wonk kritt hätten, Pass op, do ass e Problem, dann hätt ee jo dat kinne maachen. Dat hu mir awer net hikritt, well mir haten, a mir, eise Service technique ass mat, mat verschiddene Vertrieder vun der Cosimo am reegelméissege Kontakt fir en aneren Dossier. An mir hunn ëmmer gefrot, Wou si mer drun? Wéi ass et dann? Wat ass dann ausgaangen? Jo, Dir, Dir, Dir kritt, Dir kritt elo e Rapport. Dir, Dir musst waarden, bis de Rapport do ass, an da kritt Der, kritt Der e Bréif. Mir hunn dräimol nogefrot. Dat wëll ech awer nach eng Kéier prezis soen. A wann een dat gewosst gehat hätt, dann hätt een, ier e Bréif komm wär, hätt ee jo kënnen nofroen, Hei, firwat? Dat hu mer jo net, mir hunn et jo eréischt dee Moment gemierkt, wéi de Bréif do war. An do ware mer iwwerrascht. Jo. Ech wëll do vläicht eng, eng Präzisioun ginn. Dat heescht, Sites et Monuments gëtt en Avis of an d'Decisioun läit beim Minister. Dat ass, dat ass kloer, egal wéi den, wéi den Avis elo ass. Dat heescht, de Minister oder d'Ministesch decidéiert, Jo oder nee? Jo, ech sinn awer elo frou, datt ech och elo d'Nummer hunn vun der Ministesch. Déi hat ech virdrun net. Si huet mech jo awer ugeruff, gell? Du hues hir meng Nummer ginn an ech huet se gesot, du kënns mech ëmmer uruffen. Mä ech si frou, datt ech elo är Nummer hunn, elo kann ech iech och uruffen. Virdrun hätt ech net kënnen uruffen. Sou, nee, déi eigentlech Fro war awer elo déi heite vum Zäitplang. Und den Zäitplang ass, ass elo ëm ee Mount just verschoben. Also ech hunn elo eng Kéier nogefrot, et war geplangt, datt se soll am Dezember also dëst Joer Dezember fäerdeg ginn. Elo gëtt et dann Januar, hoffen ech, wa elo näischt aneschters dertëschent kënnt, well et steet jo och, also mir hunn eng Genehmegung, mee et muss awer och nach gekuckt ginn, dat ass, dat ass, do si mer eis och kloer, datt, datt de Service archéologique awer muss kommen, wann do eppes, dat hate mer och bei de, bei de Container vun, vun, vum Lycée, do hate se och eppes fonnt, dat ass kee Problem, kucke se eng Kéier, soen se, okay, dat ass hei an do. Wann do elo näischt, näischt Aussergewéinleches geschitt, wouvu mer elo net ausgoen, dann, da wär et am Prinzip dann am, am Januar Nächst Joer, wou se déi provisoresch Sportshal géif do stoen. Wa mer mat der Sportshal duerch sinn, Ben, fir en Opruff ze maachen, haut den Owend och eng Kéier hei, muer den Owend am Trifolion, de Film Eng Äerd um 19 Auer, genau, nach eng Kéier Reklamm gemaach. Den Norrie ass e bëssen am Leed gewiescht, well net ganz vill Leit sech ageschriwwen hunn. An mir sinn awer am groussen, also am Trifolion, dat ass dee, dat prestigiéist Haus, wat se bis elo haten, fir dat, déi Initiativ ze huelen. An eist Klimateam huet sech jo och dodrunner gehaangen. Dat heescht, fir hei dann nach eng Kéier Iech waarm un d'Häerz ze leeën, wann Der muer den Owend nach näischt virhutt, fir iwwer Kreeslafwirtschaft Iech e bëssen ze informéieren. Ech mengen, dat kann e ganz flotten Owend ginn. Gutt, ech mengen, dann hues de schonn direkt d'Wuert weider, well da kënnen dunn d'Froen an Är waren déi éischt, déi dobanne waren. Jo, wéi gesot, et ass schonn elo iwwer ganz vill Saache geschwat ginn, soudass an eise Froen schonn ganz vill Äntwerte sinn. D'Situatioun vun de Flüchtlingen hues de elo grad schonn déi konkret Mesuren oder déi konkret Aktiounen, wou Der amgaange sidd, elo eng Kéier resüméiert gehat. Wann ech elo hei a menge Froe kucken, hat ech gefrot, ob Der eng Iwwersicht hutt vun de Privatleit, déi scho Flüchtlingen opgeholl hätt. Du hues et virdrun esou séier gesot. Weess de schonn, weess de e Chiffer vu Leit, déi elo schonn hei sinn? Also mir wësse just vun enger Famill, déi op zwou Plazen 6 Leit, eng Kéier 4 Leit, eng Kéier zwee Leit ënnerbruecht hunn, déi eis kontaktéiert hu fir datt mir sollen no hinne kucken. Soss wësse mer konkret näi. An da war och ee privaten dach, ee privaten, deen der och siche war, deen, deen awer dunn mat hinnen an d'Jugendherberg gefuer ass an dunn dono vun der Jugendherberg awer an d'Stad gefuer ass, fir dann iwwer den nationale Wee. Dat ass dat eenzegt, wat, wou mir elo konkret wëssen. Ok, an déi Leit, déi hunn Iech gefrot, datt Dir Iech ëm se këmmert oder hinnen ze hëllefen a verschiddenen, also wéi, wéi. Mir sollen déi Leit logéieren. Ok, dat heescht, et sinn net Leit, déi hir, hiert, hir, hiren Domicile zur Verfügung oder hinne Plaz. Dach, hu se Ufank gemaach an hu sech et awer anescht iwwerluecht. Ok, gutt. Ganz problematesch. Vun der ona hutt Der weider gi, also mir hu jo eigentlech als Gemeng keng Wunnenge fräi. Dir hutt dofir ass jo elo de Grand Hotel dann am Gespréich, wéi s de virdru gesot hues, an dat leeft jo alles an Zesummenaarbecht mat der ona, huelen ech un, ha? Wann een op eisen Internetsite geet, da gëtt een. An der Flüchtlingsfro direkt verwisen eigentlech, fir sech bei der Croix-Rouge a bei der Caritas ze mellen. Do wollt ech just eng Kéier bemierken, et wär vläicht gutt, wann een och géif d'ASTI dobäi schreiwen, well d'ASTI, et geet net nëmmen ëm Materielles an ëm Wunnengen, mee et geet och ëm Bénévolat. Dat heescht, se brauche ganz vill Leit, déi mathëllefen. An do komme mer ebe grad, wéi virdrun an der Resolutioun gesot, et geet och drëm, fir ze sensibiliséieren. A wa mir elo do am Grand Hôtel 100 Leit hu, brauche mer och Bénévolle vun Iechternach, en Opruff ze maachen, fir mat ze hëllefen. Dir hutt bestëmmt schonn dodru geduecht, mee voilà, dat war mer opgefall, wann een op eisen Internetsite geet, well d'ASTI, si schaffe jo zu 3 zesummen an ass do och e ganz wichtegen Acteur. Du has elo virdrun vun de Schoule ganz kuerz, du has do gesot, dass eis Schoul dat net fäerdeg bréngt. Schoul, dat geet, leeft jo och iwwer de Ministère de l'Éducation. Do hat ech a meng Froe geschriwwen, do ass jo och eng Schoul op der Weilerbaach, déi dofir virgesinn ass. Wësse mer do scho méi oder ass dat ze fréi elo? Jo, dat ass nach ze fréi, well mer nach net genau wëssen, wéi eng Leit elo kommen a wéi een Alter datt déi Kanner hu vun deenen Leit, a wéi engem Niveau datt se scolariséiert musse ginn. Effektiv ass d'Weilerbaach ass eng Ding, an et muss een da kucken, je nodeem, dat hänkt vun der, vun, vun, vun effektiv vun der Bevëlkerung of. Et kann, et ass och duerchaus denkbar, datt am, am Grand Hôtel selwer eng, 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 eng Klass op kënnt gemaach ginn. An dat, dat muss mer, dofir hu mer déi Reunioun mat, mat ona elo ugefrot, mee déi sinn, se sinn alleguerten e bëssen iwwerfuerdert, also och zäitlech limitéiert an dat ass elo, jo, dat ass alles e bëssen iwwer, iwwerstierzt, mee dat do si Froen, déi muss mer konkret fro, klären. Also et ass Plaz schonn an eiser Grondschoul. Ech hat dofir de Gérard gefrot, dass Klasseneffektiven, déi sënn, Tëschent den 13 an 15, dat heescht, do ass iwwerall an alle Klassen ass ass duerchaus wach. Mee et ass d'Sprooch, he? Dat ass genau den Déngen. D'Kanner kënnen zum Deel Englesch, awer d'Elteren net forcément. Dat heescht, dat ass scho e bëssen historesch gewuess. Déi elo neierdéngs léieren déi Englesch, mee wéi wéi se nach ënnert der UdSSR waren, hunn déi dat natierlech net geléiert, ne? Dat heescht, déi déi Eeler hunn dann éischter Sproocheproblemer wéi wéi d'Kanner. Mee d'Kanner sënn déi ginn Englesch scolariséiert, dat hänkt eben och elo vum Alter of. Do schwätzen och vill Russesch, he? Mee et ass, wéi d'Carole virdrun erkläert huet, also déi Kanner gi kloer identifizéiert, awer net hei, also wierklech an der, an der Stad, wou se dann kloer identifizéiert gi vun deenen Instanzen an da gëtt dat vun do aus mat koordinéiert, fir datt dat net en ze groussen Impakt op eis Schoulen huet, mee datt gëtt ganz kloer gesot, okay, wat, wat sinn d'Besoinen, wou, wéi en Niveau hu se, da probéiere se wierklech vun Ufank un do do op där an där an där Cellule an op där Plaz ze klären, fir dass mir hei op jidde Fall dat natierlech kënnen kënne mat aplangen, awer déi déi Identifikatioun, Stabilisatioun vun de Kanner gëtt gëtt net hei gemaach. Merci. Just ganz kuerz, Et ass och ugeduecht, fir elo mat den internationale Schoulen och ze schaffen, wéinst eben de Sproochesituatioun, well et schwéier ass och, ech soe mol, wann s de Kanner, déi Englesch kënnen, an e Fondamental integréiers. Dat ass keng Sprooch, déi do och enseignéiert gëtt. Dat heescht, do wäert awer Kommunikatiounsschwieregkeete sinn, soudass ech der Meenung sinn, dass een hei am Osten och iwwer Jonglënster do eng Rei Kanner wäert kënnen och esou iwwert dee System ophuelen, awer och natierlech op der op der Weilerbaach. Mee ech mengen, dass dat am Endeffekt eng Koordinatioun gëtt, déi op méi Plaze wäert funktionéiere mussen. Jo, ech wollt och nach een Detail zu den Umeldunge soen. Ech mengen, d'Umeldung, an do hu mer och schonn hei am Haus eng Kéier geschwat mat eisem Populatiounsbüro, ass, ass, ass och ganz schwierig, well et geet net duer, datt s de e Pass hues. Mat engem Pass kënns de keen umellen. Domat hues du net iwwer, eise Populatiounsbüro kann net iwwerpréifen, ob déi de richtege Statut hunn, ob se iwwerhaapt an déi Dénge kommen. Dofir ass et extrem wichteg, datt se national enregistréiert ginn a gepréift gëtt a wa se do am System, an datt se do eng Matricule kréien an net, datt se an eng Gemeng kommen, do am Populatiounsbüro eng Matricule, well se kréien eng Matricule kreéiert, gënn do ugemellt, dann plënnere se, sinn se an eng aner Gemeng, kréien se eng nei Déng, dat gëtt e Chaos an dergläichen, an et ass keen e Suivi, et huet keen en Iwwerbléck. Dofir ass et wichteg, datt se an enger zentraler Plaz ukommen, do kréie se d'Matricule, déi gëtt Pabeier kontrolléiert, mee do brauch een, do brauch een eng, eng gewëssen Zäit. Also den, den ona seet, datt se elo, wéi se, wéi se, wéi se elo opgestallt sinn, 40 Flüchtlingen den Dag enregistréiert kréien oder Dossieren traitéiert kréien. Wa mer wëssen, datt mer 2.000 Stéck hunn elo schonn, weess de wéi laang mer da brauchen, bis mer se alleguerten enregistréiert hunn. An a wa mer wëssen, wéi vill der pro Dag derbäikommen, dass, dass, dass. Dat ass alles schwierig nach, ne? Mee dofir och dat dierf een net, net ze liichtfankeg gesinn. An eréischt wann dann, wa se d'Matricule hunn do, an dann, fir se dann hei anzedroen an se hunn de Statut, da geet dat an Zäit vu 5 Minutten. Anerwäerts ass dat eng Véierelstonn respektiv quasi onméiglech, fir, fir de Statut hei festzestellen, ne? Mee dofir ass et wichteg, wéi s de sees, dat ass net fir liichtfankeg domadder ëmzegoen an dofir muss dat och richteg erkläert ginn, well et soll, ass och net gutt, wa gesot gëtt, oh d'Iechternacher Gemeng ass do net ganz oppen, well dat ass, war elo e bëssen do an deene leschten zwou Wochen, ech mengen, Ricky, du hues dech do drëms gekëmmert, da muss dat dann och esou erkläert ginn. Soll ech direkt mat der nächster Fro weider? Do geet et eigentlech ëm déi Energieprimm, wou elo verschidde Gemengen op de Wee ginn. Ech menge bis elo huet et just d'Stad Lëtzebuerg gemaach. Do wollt ech einfach eng Kéier d'Diskussioun opwerfen, Wéi sti mer dozou? Oder waarde mer do mol fir d'éischt of vun de vum Ministèresäit gëtt jo do och elo geschafft. Hutt Der Iech do schonn eng Kéier Gedanken driwwer gemaach, déi Der vläicht kënnt mat eis deelen? Jo, natierlech, op Grond vun Ärer Fro hu mer eis Gedanke gemaach. Nee, mir Da sinn déi jo mol net fir näischt. Mengs de? Nee, mir wollten, mir wollten effektiv dat net separat maachen. Mir wollten dat am Kader vun der Allocation de vie chère, also dat heescht Gromperegeld, mee dat hu mer jo, an dat wollte mer eng Kéier op de Leescht huelen, eng Kéier kucken, eng Kéier den, den, den Ist-Zustand, wou mer, wou mer do dru sinn. An da kucken iwwer, iwwer deen doten Dénge, well dat si jo déi Leit, déi wierklech, déi, wou et, wou et net, net, net opgeet, fir, fir datt mer do en Effort maachen an deem, an deem dote Kader duerch, duerch d'Allocation de vie chère ebe versichen, déi, déi, déi héich Energiepräisser oder d'Deirecht do e bëssen opzefänken. D'Fro stellt sech, et gi ganz vill Diskussiounen driwwer, fir datt et eben net just déi Leit sinn, déi an de Genoss, et ass kee Genoss, hein, fir an dat Gromperegeld ze kommen, falsch Wuertwahl, wann ech richteg verstanen hunn, an der Stad hu se dat dann nach e bëssen ugepasst am Schlëssel, datt och wann ee 25 Prozent eigentlech iwwert deem Minimum huet, wou een dann Gromperegeld kritt, dass een dann och an déi Primm erakënnt. Dat heescht, dat ass e bëssen dann op Kritären, déi méi kulant sinn. Dat heescht, voilà, dat war e bëssen d'Motivatioun, mengen ech, dohannert, fir op dem Gemengenniveau Energieprimmen elo auszeschaffen. Also wéi gesot, mir verschléissen eis net. Mir kucken eng Kéier iwwer d'Allocation de vie chère. Wann dat elo net wierklech gräift, da kann een déi Iwwerleeungen weiderféieren. Mee dat solle mer op jidde Fall maachen, jo. Ech huelen un, dass vum Syvicol, dass also dass do dru geschafft gëtt souwisou, dass et net bei der, just bei der Stad läit, dass se do e bësse kucken, fir Berodung ze maachen. Provisoresch Sportshal hate mer jo dann elo scho. Vun de Chantieren do einfach just eng ganz kuerz Fro par rapport zu der Rue de la Montagne. Do gëtt gemunkelt, dass eng Mauer fonnt gi wär, déi géif dee Chantier a Verzuch bréngen. A vläicht, do war d'Fro, sinn do, huet dat Konsequenzen op verschidden Installatiounen oder ass do näischt drun? Nee, do ass, wéi esou oft hei an Iechternach, eppes fonnt ginn, mee et war elo net vun esou wäertvoll. Dat heescht, dat ass, dat Déng ass, d'Lach ass schonn erëm zou, dat huet u sech kee Verzuch bruecht, war näischt esou Wichteges, wat do fonnt ginn ass. Voilà, dann eis fënnef Fro war och e bëssen dorops hin, wou mer virdru scho geschwat hunn, par rapport zu dem Morgenstern. An do hu mer eis d'Fro gestallt, ob mer iergendwéi am Moment a Kontakt sinn nach mat der däitscher Säit, fir grenziwwerschreidend Projeten ze maachen. Do war eng Kéier, do hues de ëmmer drop hiverwisen, datt dat de Mobilitéitsministère ass, mee si mir nach do iergendwéi en Kontakt villäicht fir zesummen e Park and Ride virun der Grenz ze maachen oder eben elo natierlech héich aktuell, wéi zu Rouspert zum Beispill, déi hu sech zesummegedinn mat där anerer Säit och fir Héichwaassermesuren. Si mir do a Kontakt iergendwéi och an deem Sënn, fir emol grenziwwerschreidend zesummen ze schaffen? Dat muss forcément grenziwwerschreidend gemaach ginn. Dat ass eng, do war eng Réunioun, wou ech d'ailleurs och derbäi war, dat war zu Uesweiler, awer dat war, dat war relativ grouss gekuckt ginn. Do waren nämlech alleguerten déi, déi däitsch Behörden, dat heescht vun souwuel Ahrtal wéi, wéi all, alleguerten déi ugrenzend Flëss, déi alleguerten betraff waren. Do war déi ganz Problematik vun deem Héichwaasser, wat souwuel an der, op der däitscher Säit wéi hei zur Lëtzebuerger Säit gekuckt ginn ass. An do war awer och, och déi Lëtzebuerger Instanzen derbäi. Also dat war um Niveau national, da bei hinnen ass et eben um, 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 um Landniveau an da waren eben Kommunalvertrieder derbäi. Dat war eng relativ grouss Reunioun, wou d'Analys mol gemaach gëtt. Mee an dann och, wat elo, wat elo konkret Mesuren ubelaangt, do hu mer elo zwou Saachen. Dat eent ass, wou mir de Planungsbüro Schréder Associés beoptraagt hunn, fir e Guide auszeschaffen, fir elo kommunal fir eis Leit. An deen aneren ass deen, datt mir ebe mam Ministère de l'Environnement, well dat ass jo dann reng de Sauerfloss, wou si responsabel si fir deen ze kucken an do Aarbechten ze maachen. Dat sinn déi zwou Saachen. An do sinn natierlech déi Däitsch och derbäi. Mee dat ass jo souwisou en, dat ass jo e grenziwwerschreidende Floss an do do sinn déi derbäi. Wann s de elo mengs kommunal, also reng mat, reng mat, mat Ierschnacher Bréck resp. Dat hu mer net, mee awer dann iwwer, iwwer wat wir elo Verbandsgemeinde Südeifel, do hu mer dann erëm Kontakt. Also dat sinn och, dat si méi grouss Projeten. Well et muss een och wëssen, datt Iechternach Bréck selwer finanziell keng Moyenen huet. Dat ass dat ass jo dann Verbandsgemeinde Südeifel an do ass do ass jo och do sinn si jo och an der Kläranlag déi dran. Do hu mer jo reegelméisseg eis eis Reuniounen, jo. Jo. Dat ass grenziwwerschreidende Syndikat, wou mer reegelméisseg mat hinne Kontakt hunn, jo, genau. An dann zu der leschter Fro, dat war, do hu mer eis eigentlech just d'Fro gestallt, elo mat pandemieméisseg natierlech war do näischt méiglech, mee Dir waart eng Kéier alleguerten zesumme, mengen ech, ganz flott do op Kalo gefuer fir dee Jumelage. Hutt Der do elo eng Kéier dru geduecht, dat, wann ech richteg verstinn, dann ass et jo un hinnen, fir datt mir si eng Kéier invitéiert. Ass do elo eng Kéier schonn eppes iwwerluecht ginn oder voilà, einfach fir ze kucken? Also Jumelage géif ech elo net gär, hunn ech net ganz gär, dat ass net dat richtegt Wuert, ne? Dat ass, mir maache jo kee Jumelage aus, aus den Iwwerleeungen, datt mer ze vill Jumelagë misste maachen. A wann s de Jumelage méchs, muss de der Zäit derfir huelen. Déi Zäit hu mer net, mee eng méi eng enk Kollaboratioun, esou ass den richtegen Déngen. Mir hu jo do eppes ënnerschriwwen. Jo, si sinn, si sinn invitéiert fir d'Sprangprëssioun, a si wollte jo d'Sprangprëssioun 20 kommen, 21 war jo net, mee 22 kommen si mat enger Delegatioun, mat enger gréisserer Delegatioun. Do hu mer awer elo nach net konkret den Oflaf, do ass och nach net, mir wëssen nach net genau zu wéi vill se kommen, mee dat ass, dat haten si ganz kloer wëlles ze kommen. Dat sollt, wéi gesot, direkt 20 sinn. An dann, dann, dat leeft, dat huet jo ebe mam Willibrord ze dinn an, an fir si ass dat déi Sprangprëssioun wichteg. Si ware jo, iere mir op Kalo waren, waren si jo fir d'éischt mat enger klenger Delegatioun hei. Dorops si si mir mat enger gréisserer Delegatioun op Kalo gefuer an dat war uecht. 19, 2019 genau, an do sollten si eben dann fir de Retour 20 mat enger grousser Delegatioun kommen, mat, dat war op op Ding vun vun 10 Joer Unesco Sprangprëssioun immatérielle, an dat denken ech, datt dat elo 22 wäert stattfannen. Ok, gutt, da komme mer bei d'Froe vun der DP. Jo, merci. Mir hunn dräi Froen, déi alleguerten d'Waasser betreffen, well muer ass Weltwaasserdag. Et huet gepasst. Mir haten och, mir haten och, wéi mer den éischte Vott vum PAG gemaach hunn, hate mer eng Kéier opgegraff, dass och an der Étude préparatoire vum PAG drastung, dass mer iergendwann an eis Grenze stoussen. A mir hunn hei e Projet och ugeholl, fir am Fong en neie Projet, wou mer och dann un de mat dem SIDERE zesumme maachen a mat der Gemeng Rouspert. An dat heescht do einfach d'Fro, Wou ass dee Projet drun, déi Waasserversuergung zesumme mat der Gemeng Rouspert. Dann awer och d'Fro par rapport zu eisem Kanal an Ofwaassernetz. Ech menge virdrun, Yves, has de gesot, dass am Kader vun deem Projet Howelécker Buergmauer effektiv déi ganz Infrastrukturen, ënner anerem och Waasser. an Ofwaasser dann och an engems gekuckt gëtt, respektiv och a Stand gesat gëtt, wou néideg. Wéi ass generell den Zoustand? Hu mer deen Zoustand, kënne mer deen determinéiere vun eisem Kanal an Ofwaassernetz? Gëtt generell bei den Infrastrukturaarbechten, déi mer als Gemeng maachen, ëmmer dovunner profitéiert, fir deen Zoustand ze kontrolléieren an da wann néideg och d'Infrastrukturen dann ze sanéieren? An een ee leschte Punkt ass dee par rapport zu Waasserbehälter. Do hate mer hei am Gemengerot och schonn driwwer geschwat. Mir haten dee Moment och e puer Fläsche ronderëm ginn, fir ze kucken, wéi mer eis Sportsveräiner kéinten ausstatten. Dat war eng Idee, déi an der Sportskommissioun entstanen ass. Do wollte mer froen, wou déi wou déi Ideeën dru sinn, fir esou Behälter effektiv un d'Sportsveräiner ze distribuéieren, an ob och ugeduecht ass, dass mer och esou Waasserbehälter och de Kanner aus dem Fondamental zur Verfügung stellen. Ech géing dat perséinlech och flott fannen, wann een dat vläicht och mat an de Projet elo vun der neier Schoul hëlt, well mer do dann vläicht och kënnen de Kanner och Drénkwaasser zur Verfügung stellen. Ech mengen, dat ass eppes, wat ganz vill Gemenge maachen, an ech géing soen, dass dat och passt, wa mer elo déi nei Schoul, eng méi modern Schoul och opmaachen, dass mer och mat de Kanner esou kleng Behälter ginge ginn an dann och d'Kanner gingen incitéieren, dann och Waasser ze drénken. Voilà, dann fänke mer an der Rei no. Kanal an Ofwaassernetz. Ech si frou, datt de Joël mer do e bësse preparéiert huet, well alles hätt ech jo net hikritt. Also hydraulesch Enkpäss si bekannt a gi bei deene geplangtene Projete mat attackéiert, zemol wann do och nach proppert Waasser separat ofgeleet ka ginn. Sou, dann déi eenzel Dossieren. Den éischten ass Rue Krunn, ass schonn an der Planung a schonns Preparatioune si gemaach. Campus Gare, Rue de la Gare sinn am Trennsystem ausgebaut ginn. Dann de drëttens, fix Pompwierker sinn an der Exekutioun op der Gare oder an der Planung, dat ass an der Rue du Pont ass een an der Planung a vun der AGE schonn accordéiert. Dann de Reewaasserachs an der Rue Thull ass am Bau. Baulech Mësstänn ginn esou gutt ewéi et geet ugaangen, dat ass devant le marché ass gemaach. Dann hu mer en Neibau Howelécker Buergmauer, Deen ass jo dann, deen hu mer jo gestëmmt. Dann Mëschwaasser an der Rue Thull gëtt de Moment frësch gemaach. Dann hu mer eng Sanéierung vum Mëschwaasser an der Rue Krunn bei der Lira bis op d'Maarplaz a Planung. Dat gëtt zesumme mat der Creos gemaach. A weider Projete wäerten ënnert anerem am Kader vu PAB, PAPe kommen. Dat ass Route d'Osweiler, dat ass de Morgenstern, dann ass de Bypass Cactus. An an der Rue Charly sinn och Aarbechte gemaach ginn. Dann, Reduktioun vun der Aleedung vu Mëschwaasser an d'Sauer. Do hu mer éischtens de RUP op der Gare, deen a Betrib ass, also deen, dee funktionéiert. De RUP Rue du Pont ass wéinst deene schwieregen Autorisatiounen nach eng Kéier an der Ëmplanung, mee wäert mat dem Héichwaasserpompwierk awer e wichtege Punkt fir eng besser Qualitéit am Réseau duerstellen. Dann den Dossier technique d'assainnement Assainissement, pardon, gëtt vum Büro Schréider Associés aktualiséiert. Dat heescht, mir sinn do drun. Also et geet iwwerall, wou Projete sënn, gëtt et natierlech matgemaach. A méi generell kucke mer eng Kéier dat ganzt Netz. Mä et ass effektiv iwwerall, wou laang keng Strooss nei gemaach ginn ass, hu mer al Infrastrukturen, hu mer Problemer. Dat ass bekannt. Sou, dann Drénkwaasser, de Projet mat Rouspert. Et gëtt de Moment dru geplangt, fir eng besser Versuergung, Verdeelung am Netz a vu besser zu besser ze suergen. Fir besser a méi geziilt op eventuell Problemer reagéieren ze kënnen, sollen online Moossunge vum Debit vun all eenzel Quell gekuckt ginn an fir z'installéieren. D'Verdeelungszone vun deenen eenzele Behälter ginn nei betruecht an eventuell ugepasst. Wéinst der eventueller Ubannung un de Sidere maachen hei verschidde Szenarien eventuell neie Sënn, wat an dem Rahmen analyséiert muss ginn. An deenen Iwwerleeungen eraus kann dann och méi geziilt an de Projet Ubannung geschafft ginn. Den entspriechende Rendez-vous mam Service technique Rouspert-Mompech ass ugefrot. Et gi permanent Fuiten am Réseau gesicht a gefléckt. Ergänzunge vu bestehende Leitunge sinn a Planung. D'Pré-Etüd Sanéierung vu Feelsbucher Quellen ass ofgeschloss an de Waterplan Drëpsi wäert deemnächst vergi ginn. Dat ass zum Drénkwaasser. Also wéi gesot, mat Rouspert, si, dat ass de Rousperter Dossier, si, si, si dreiwen dee weider. An ech hu gesot, da kuck wann schlift eng Kéier no, frot eng Kéier, datt mir eng Kéier elo wëssen, well dat effektiv, well mir jo iwwer hire Réseau un de Sidéré ugeschloss ginn, datt mer einfach dat, dat zweet Standbeen hunn, wa mer e Problem hunn. An dann fir déi drëtt Fro, Waasserbehälter, ginn ech dir d'Wuert. Ech hunn gesinn, du hues do och en Text krut. Ech hunn en Text kritt, jo, jo, jo. Jo, also ech weess jo selwer net. Ech muss selwer nofroen. Dat ass onméiglech, dat ass esou vill. Ech si frou, datt ech elo, soss hätt ech net kënnen, net esou prezis kënnen äntwerten. Do ass se. Mir sinn nach ëmmer hannendrun. Et war am Fong eng Idee vu quasi zwou Kommissiounen. Dat heescht, och d'Klimateam hat, hat e bëssi gekuckt, wéi een, wéi ee kënnt un déi, un déi Saach erugoen. Mir krute verschidde Modeller vu Fläsche geschéckt. Dat hei ass lo déi, déi mer am Fong zréckbehal haten. Déi ass awer elo net grad esou nohalteg, wéi se misst sinn. Déi kënnt aus Neuseeland, ass och net esou nohalteg produzéiert, wou ech am Fong meng Schwieregkeeten dermat hunn, dat mer esou eng Fläsch huelen. Ech hu mech a Kontakt gesat mat där, mat där Firma, wou mer déi heite solle bestellen. Ech hunn hinnen am Fong gesot, wat mer gären hätten. Dat heescht, mir hätten och gären eng Fläsch, déi dann awer nohalteg produzéiert gëtt, well geet jo am Fong dorëmmer. Ech hat dat elo viru puer Woche gemaach. D'Madamm huet gesot, se giff sech bei mer mellen. Ech hunn awer nach keng Réckmeldung krut. An soubal ech déi hunn, leeë mer lass mam Projet. Ech fannen d'Idee gutt, fir et mat der Schoul ze kombinéieren. Ech mengen, do soll een eng Kéier mam Gérard Récksprooch huelen, wéi een, wéi een dat kënnt, kënnt ëmsetzen. Ob et da elo muss eng 0,8 Liter fir d'Schoul sinn, Mengen ech net. Ech mengen 0,8 ass fir fir d'Sportler gutt. Fir fir d'Kanner geet wahrscheinlech eng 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 kleng duer. Mir wäerten dat dann och iwwert de Budget vum Klimapakt finanzéieren. Ech bleiwen derhannert an ech kontaktéieren déi elo dës Woch nach eng Kéier, dat se ons och soll eng Fläsch ginn, déi nohalteg produzéiert gouf. Ben, fro mol eng Kéier am Lycée no. Déi haten, mengen ech, vun hirem Lycée aus iwwert, ech weess net, ween sech do drëms gekëmmert hat, mee déi haten esou eng nohalteg Drénkfläsch eng Kéier an deem Kader vun deene klengen Entreprisen hat, Mini-Entreprise, Déi haten do meng esouguer e Präis gewonnen. Ja, ok, da froen ech dono. Fro mol eng Kéier, Dat ass just eng elo gutt wou Idee. mer dovunner geschwat hunn. Just nach eng kleng Informatioun, Muer ass jo den Dag vum Waasser, den internationale Weltwaasserdag. Mir wäerten um géint eng Auer wäerte mer e Film op Facebook publizéieren, dee mer d'lescht Jar opgeholl hunn, wou mer e bëssi ons Quelle weisen, ons Waasserbasengen, wou mer Explikatioune ginn an am Fong och d'Leit dann opfuerdere fir da méi Waasser aus dem Krunn ze drénken. Ok, gutt, da géif ech d'Sëtzung zoumaachen. Soen ech Merci an och Merci der Press. An dann invitéieren ech nach e Patt mat eis ze drénken an e Wurscht z'iessen.